Nan di ku mi, No, nos ta on time. Nos tin un luna di trabou. Kiko ta un luna di trabou? Un luna di trabou ta mas o ménos seis siman. Ya, seis siman. I esei ta motibu tambe ku e trabou, nan a bisa, sí, pero nan a bisa un luna ta keda kla. No, un luna di trabou. Pero e trabou no ta andando, e amigu aki ku ta pará einan a bisa mi, e sinku siman nos tin awor aki. Falta un siman mas, ya tur kos ta kla, e nos tin ku warda algun kos mas ku tin biaha kambionan ku ta bin di day away i esei tin biaha ta tene man. Pero nan ta kedando kla, nan ta kedando kla. Na momento ku nan kai pone, somente pone tuberia mas grandi pasobra e lugar ta yena ku awa, e tuberianan ku ta tin ta hopi fini. Wak esei? Wak e tubunan ei? Awor nan ta pone Kuater, kon ta yama e koi trobe? Ha? Si, kuater di e koinan grandi nei ku awa ta pasa den ku tubo grandi i e awa ta bai. Anto akinan ta kaminda ku e awa ta pasa bai pa pariba di di e condominium. E koki esaki ta un, ami ta yama esaki un tiki peligroso si, pasobra e ta hopi habrí, anto e koi ta hundu. Un hende por kai den, ayo, wak, e ta habrí, e ta tiki habrí. Mi ta kere mester seria un tiki mas mihó, seria un tiki mas mihó, pero esei ta. Anyhow, esei ta koni ku bo fix. Pero awe nan bo ta wak kon e situashon ta. Pasobra e hendenan ku ta hasi uso dje karetera, habitantenan e banda, esnan ku ta bai tank boto, otronan ku ta ko, bèrdat nan a habri kurá patras di Setco i bani pabou tambe nan a pone di tal forma ku bo por pasa bai. Pero tòg e hendenan ta bisa ku e ader aki ta importante i ora ku nan kaba aki, Ainda falta pa banda di ex Rio Grande, banda di rotonde, e rotonde ku tin na Cruzada di Nort, i nan bin abou, nan ta bai vrees tuko, ke men nan ta bai raspa e kaminda, segun mi nan bisa kuen di tres centimeter si mi no ta hera, tres centimeter. Anto e kos ta ku ora nan rasp'é, nan por topa ku sorpresa na kaminda, ku e kaminda por ta ta hekrak, etsetera, etsetera. Anto si nan topa kraknan, e ora ei nan tin ku kita tur e parti ei drech'é promé ku nan basha. Pasobra si nan basha riba dje, e ora ei e kaminda ta bai wòrdu mal hasí i ora e krítika ta bin ariba e kompania. Esei ta loke nan a splika mi awe tambe. Pues un tiki pasenshi mas, pueblo di Palm Beach. E problema di awaseru ku ta awor ta yena e área pronto lo ta pa pasado. Awor sí e lo bira pa pasado pasobra e tuberianan lo bin awor ku kuater manes kuater di e e e Rooster nan di yam'é. Kuater rooster grandi p'e awa bai i koi su kaminda di biaha pasa meimei di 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 e sistema ku tin traha abou i sali pa e roi i despues koi direkshon lamá. Esina e ta bai. Anyhow, trabou ta bayendo i tur kos a keda kla pronto aya banda di Citgo Palm Beach i nan ta on time. Ya, nan ta on time. Nan ta on time. Asina nan a bisa mi. Un otro problema tambe ku nos tin Aruba ta e holó ku bin for di área, mi no sa, ban di matadera bin abou, habitantenan ta kehando masha hopi mes, hendenan den área di nort e ta pasa asta riba Bokurui segun mi shabi bandanan, e ta pasa tur einan bin abou, e holó manera un holó di di sushinan. Kima dump asina ku ta bin djariba. Nan ta pidiendo, pasobra bo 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 traha asina, bo bo biba asina, e ta hasi un situashon difísil pa hende biba. E habitantenan ku ta kehando di e molèster aki bien ta kai i esei kisas tambe ta hungando un ròl den e problema ku e holó di dump ku tin for di área di matadera bin abou. Habitantenan ta pidi pa instansianan etsetera tira bon bista ei banda pa evitá ku e dumpnan aki ta bai keda kousa un molèster pa e áreanan i hendenan ku ta biba ei banda. Un otro problema ku ainda no tin solushon, ya, ku ainda no tin solushon, ta e problema di RWZI, holó di kaka laka duru ta dal hende Den e área di Eagle, Eagle Beach, restaurantnan, hotelnan, turistanan ta kehando mas i mas. Den pasado Amsterdam Manor mes ta un di nan ku a demandá, segun mi gobièrnu. E awoki hendenan asta ban di La Cabana, e tur e banda ta kehando, e hendenan di Amsterdam Manor, Paradise Beach Villas tambe nan ta haya holó. E koki ta un situashon. Hopi, hopi serio y gobierno tin tempo pe konan aki pasobra esaki no ta hala voto. Ta turista ta keda keha y trahadornan y banda den e den e holo di kaka laka ku tin e banda y mientras tanto gobierno tin esaki no ta prioridad pa gobierno. Anto ora ei paso Evelyn Airways a ti si ta bon e tabata kai bou di Evelyn na DOA pero awor ki segun mi nan a cambi'e el a bai kai bou di utilities pero mi no sa kiko nan ta bai hasi. Mi sa kiko ki intencion nan tin. Mi no sa. Por Dios mi no sa. Anto, pero e ke ta un molester, e ta un molester grandi. Ku asta tin biaha awa ta kai, awa ta yena riba kaminda, brioleren ta bin ariba, awa sushi, fis, stinky, on onhygienisch den e area di hotel. Anto, te ainda nan no por keda kla ku e situashon ei tampoko. Ami no sa. Aparentemente tin expertonan manera Frank Benita ke hende nei ku ta traha na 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 Airways et nan ta enkargá pero e ta drumi bon na su kas anto kore ku outo dei un shete dos pueblo ta paga tur ko pero Ora bo mester i nan pa atendé ku e problema di riolene ku awa bin haltu ku tur e holor malu ku tin banda di Airways a ti, nit te vinden. Pero ta keiru si ku e outo riba bou. Pero bo ta haye pa atendé ku e problemanan grandi ku ta un gòlpi pa nos turismo. Frank Benitez es un responsabel pa e planta, e planta di Airways et i. Añas el a el a el a e tabata enkargá, el a chupa pa bira hefe, pero e molèster di e awa Sushi, stinky, holó den e área turístiko, e ta esun ku tin ku bin atendé kuné i mustra gobièrnu kon bon prepará e ta pasobra e ta kobra un bon salario, e ke chupa pa bira hefe, e ta hefe einan awó, awor ku aparentemente mi sa si e ta bin bira esun ku ta bai kai bou di utilities. Pero e problema t'ei ke tu bai pa añas i ningun solushon pa e problema di di awa sushi ku tin ta akumulá i e holó stinki ku ta molèster ku asta hendenan ta bai kome paskel i nan nan ta hon lanta bai Parse ke sin kome. taksista, nan ta bai ku un taksista, Usa warat. nan ta baha, yami me un taksista bèk, mi bisa bin buska mi, hiba mi na un otro restaurant pasobra mi no por kome den holó aki. Amsterdam Manor segun mi duño hotel ku ta sufri mas di koki. Segun mi nan demanda nan. I e hotel, sorry, e restaurant di nan segun mi yama Passion on the Beach ku ta dilanti ku ta riba riba beach di Eagle Beach nan, nan ta pèrdè kliente regularmente, pero awo den fin di siman esun ku a haña e backlash riba social media ta Paradise Beach Villas. Esei ke men ku e holó ta kanando. En e spita bisa, Yo sa kon ta bani Eagle Aruba. Yo sa konta ban di e demas hotelnan ku ta hopi serka i banda i depende ki bientu hasi, bientu bira, pero den fin di siman mi no sa si minister di naturalesa tabata traha, so den ta kua bario tambe ta bisa holó di kimamentu, Matadera. matadera, tambe tin holó stinky, mane holó mane di Bien dump. bou direkshon bo bali Un ku hende ku lo bai bo ku tira sushi riba un di e landfillnan ilegal i banda, bientu a bolter. Kontaminá henter e bario, hendenan ta por sali for e kas, lo stinki i banda di nos área turístiko mi ta keda bisa shownan nos ta hungando ku e galiña ku ta pone e webo di oro pa e pais aki. I miéntras ku tur polítiko, gobièrnu ta den un trip di no wòri ku nada. Ku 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 bo sa manera no ta mir'é òf nan no ta tende òf nan no ta komprondé òf nan no sa e kon aki ta sigui pasa i nos ta bai haña nos den problema mi rumannan. E kuestion ku awa sushi ta sali para dilanti rio dilanti Hiltonnan ku trahadornan di hotel ta kabi traha ocho nuebe ora tin ku krusa den awa sushi awa di holo stinki pa subi nan auto ku taksistanan ku ta kabi laba nan auto paga 35 kuarenta florin laba nan auto bai buska nan prome turista Mester pasa den e awa di riool pa ora bo yega bo destinashon bo bai buska e turista ta bisa bo your car stinks. Bo auto ta wali stinky. Pa nan por yuda y despues bo ta laba e auto e holor ta keda riba dje ke men e taxista bo bia ta perde nan dia pa via di e awa sushi dilanti hotelnan. Turistanan ku tin nan V-wagen para einan tin ku krusa dilanti hotel e koki ta manera un pais un republica di banana. Pero niun hende no ta bisa nada. Di kinan e Frank Benita aki, bon ta mira ki desaster bo ta haciendo cu RWJT, si no ta abo e tuma bo retiro no. Tuma honor na bo mes, bay. Bisa boso kico? Ami no por pone mi nomber como mi ta hefe di RWZI, ante koki ta pasa mi ta tuma honor na mi mes, mi ta bai mi ta traha den sector priva, pero ken ta bai tuma abo cu bo record? Marlon Cruz, director di DOW, bo ta mirando kico RWZI ta mirando? Bo ta keda man cruza, mi ta mira un carta di bo na gobierno cu urgencia, mi ta tene di bo. Ke men wie zwijgt stemt toe. Ora ku Patrick ku Speed reklamá, ah, nan ta fastioso, pero rumannan, e sektor turístiko ta loke ta e galiña ku ta pone webo di oro pa abo Marlon Cruz, pa abo Frank Benita, pa abo Minister President Evelyn Wever Croes, pa abo por kome. Pasobra nos tur a mira ora aeropuerto a sera den pandemia, ku nos tur a hera muri hamber pareu sinta danki na Mama Hulanda i Papa Wilhelmus, Wilmo, Su Majestad Rey Willem Alexander, sinta pa nan cu cu tio Rutte y tante, ta ken e tante ey? E staatssecretaris ey? Van Huffelen. E tante Van Huffelen, sinta pa nan, nos a tin sèn, nos a por a paga salario, nos a por a paga fase, nos a por a paga salario subsidio, nos a por a paga nada. Hulanda mester yuda nos pasobra nos aeropuerto sera. Kende nos a mira kon dependencia nos ta, dependiente nos ta di turismo. Awel shonnan nos tin ku trata turismo ku un hand, un, un handschoen di felpa. Pasobra nan ta trese dòler Aruba. Ora aeropuerto ta será, habrí, ta e cash register, e kaha i plaka di e pais kita tin, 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 tin. Djasabra mi ta mira Minister Dangio Di Berto pone riba Facebook ku Aruba haña 5000 turista riba djasabra. Kapas si. Si e ke men ke weekend ku ta bin nan tin ku bai. Ke men ta plaka drenta Aruba, 5000 be tantu nan ta gasta pa pa kada hende pa dia, pa bo sa kon bon e siman ki nos ta riba nos isla. Pero boso no ta bai den Minestraat bisa ey, men pres, kolega Ursel, kon leu bo sta ku RWZI, koe ta birando un problema pa nos. Awa sushi ta sali dilanti Renaissance, dilanti Cocolishi den playa, banda di rio ta sali, dilanti Port of Call, dilanti nos port di waf. Tur hende ta ban krusa. Tur hende ta wak otro. Nan ta purba regla pa nan si, pasobra bai kai bo utilities, pa haña aumento di salario, pa gana mas sèn, ku ken, ku tòrno, ku bolbe, pero nan no ta solushoné. Kada dia ku nos haña bad review riba All Things Aruba i tur e páginanan, e ta hasi un impakto riba nos, mi rumannan. Kalke turista ku tin ku bai keda den Paradise Beach Villa, Amsterdam Manor, Eagle Aruba, etcetera, bisa boso kiko, mihó mi kambia di hotel òf mihó mi no bai Aruba mes. Nos tur ta pèrdè. E trahadó di hotel, Nos tur, pasobra nos tur ta dependé direktamente òf indirektamente di turismo. Pero abo oyente, abo siguidó, telebidente ku bo ta mirando, laga bo parlamentario òf esun ku bo a vota p'e, sea kual sea e partido, lag'é sa ku bo ta preokupá. Lag'é sa ku bo ta keur af e forma kon gobièrnu ta atendé ku nos sektor turístiko. Lag'é sa, pasobra dor ku boso no ta reklamá nan, Nan ta kere ku tur hende ta kontentu na Aruba ku tur trahadó di hotèl tin ku krusa krusa despei trabou òf promé ku trabou den awa di laga mi imitá Speed di kakalaka ku e holó di kakalaka. Anto tur kos ta okey. Tur hende ta zuntra dos dia, ah ya kla, el a pasa. No shownan, Aruba meresé mihó. Abo i ami ta paga hopi belasting pa e politikonan manehá e pais. Si bo no por manehá e pais, nos un pidi bo bin, bo mag bai. Pero bo tin ku maneh'é. Ora bo tei ku bo ta gana un salario, bo tin ku maneh'é. Pasobra awe tin un show den parlamento di 21 parlamentario i ocho minister ku ta huntu nan tin e salarionan di mas halto di e pais aki, schaal 16 plus 25% pa kuminsá. Nan tin e salario di mas halto, anto nan 29 awe ta den diskushon riba e pobresa ku ta biba di ami ku bo ku no tin e salario ei. Anto nan ku ta bon pará, ku tin tur e salario ei, ku ki ora nan bai Merka, nan bai Hulanda, nan e treshen dòler òf treshen euro pa dia. I ku business class. I bula den business class pa nan i nan kasá. Nan ta diskutiendo awe kon bo kosto di bida ta. Si bo a bai dilanti òf bo a bai atras. Awel rumannan, sea kual sea e pèchi ku bo ke bisti, ta bo pleno derecho. Ta kende a papia fiscal? Miguel, segun mi. Ta bo pleno derecho. Pero nan diskushon ei den no ta bai yuda abo. E no ta bai yuda pa baha bo preis di koriente, pasobra e preis di koriente keda haltu. E ta yuda bo baha preis di gasolin. E ta yuda bo ku bo debe paga pa aru parking otro siman. E ta yuda bo ku bo debe paga pa pick up bo sushi mesora, si no ta kita bari shushi pa bo. E ta yuda bo ku awor ku bo importá nan subi ku 7% pasobra BBO aan het grens ku ta gewoon bira manera un import duty subi asina ki sin mas den bo kara, plap! Pag'é. No por yuda bo ku tur kos ku gobièrnu a bin riba dje pareu. E problema no ta e medida, e problema ta ku boso a bin ku tur pareu, pero e salario di e pueblo kita meskos. Nos tur ta mal pará, awor avp ta bisa ta pa kulpa di mep i mep ta bisa ku ta pa kulpa di avp. Ruman, bo tin seis aña den gobièrnu, ki ora abo ta asumí bo responsabilidat? Ainda Mike Eman tin kulpa ku awe bo ta bo ta kobra Aru Parking, ku awe bo ta kobra pa piki pa Selimar piki sushi, awe bo ta kobra pa tur kos? Ke men, e guera gel ku bèrdè ei no ta yuda e pueblo. Anos tin ku pag'é, sea ku ta gel ta na mando, bèrdè na mando, anos tin ku pag'é, e salario no a subi. E erornan di gobièrnu pueblo ta paga p'e. Ke men ora, p'esei mi ta mi ta bisa nan i mi ta keda ripití, oumento di preis di koriente ku awa ta kulpa i eror di gobièrnu. Eror, eror, 100%. Pasobra nan a e konseho pa hedge. Di Lati Wever, nan mesun direktor sua di Minister President, ruman di Kenneth kasá di Minister President, Lati Wever di Napa, papia su malu papia su bon, si mi a nos a kritik'é, pero ora e hasi bon mi ta bai kritik'é, mi tin ku bis'é, mi tin ku laga for the record ku Lati Wever komo direktor suplente di web a konsehá gobièrnu nos tin ku hedge. Anto gobierno, A bisa no. la cuñadita a bisa no. Awel e ora di cuñadita bo tin cu sinta riba bo blar. Y Awe acepta. acepta cu ta door di bo negligencia. Paso abo segun bo hedge ta malo. Bosnan a demonisa hedge paso ta avp hedge. Siendo cu Nelo Oduber tambe hedge by the way. Tur gobierno hedge na Aruba. Paso esey ta e formula. Esey ta e formula. Pa bo mantene e prijs stabil. Pa bo sigura e prijs. Pero door cu bo no hedge. Ba hinka nos den baina. Anto awe bo ke bai papia di, Ta pa kulpa di Mike, ta pa kulpa di ken, ta pa kulpa di Shon A, ta pa kulpa di Henny Man, ta pa kulpa di ken. Anto bo sa, bo sa tin biaha mi no ta komprendé, mi no, mi no sa ki ki PR bo stan ke hasi ku e kos aki ku ku koriente a baha ku 7%. El a subi kasi 30 shon. Anto bo nan ta felisitá gobièrnu. Tur. Pa bien, pa bien Boso minister. seti lolo, un lolo, pero lolo, lolo. Dies biaha, shen biaha lolo nan di awa. Di awa, si. Kore di awa. Pasobra increibel ku Di boso awa. nan ta gewoon ora ku el a subi pa eror di gobierno. Niun hende no pone riba Facebook. E ora si mi mira Hendrik Tevreden Ku tur e parlamentario y ministernan bisa, Pabien! Pabien Glenbert! Bon! Wever! Pabien! 30% aumento! Nos ta stima bo! Pueblo ta ku. Ku ta skibi ami ta ku bo! E ora bo mester a pone no. Bo koriente subi ku 23.9 of ta 24% of ta 30, ami ta ku bo. Esei ta shownan atrobe koki ta e ta kulpa di gobierno anto bo ta e marionetanan ideanan di mep ta sostene batiman. Se nan ta cobra fin luna. Anto awo Ta paga nan pa el sostene a pa baha Facebook. 7% hesu nan ta Danki. pone ko danki gobierno. Claro pasobra nan no ta paga, abo ta haña 15% of 25% di coordinator, abo ta sintié. Pasobra abo ta un abusador di pueblo. Pero nos no tin esei. Anos si tin ku pag'é. I pueblo tin ku pag'é meskos ku nos. Ke me ami ta bisa danki na nada. Pasobra mi tin nada di bisa danki. I pa kolmo nan no ta duna bo speransa ke ta bai baha otro luna tampoko. Awor un kos mi ta purba puntra no. Un kos o tiki huridiko Speed abo ku ta mita abogado por ta bo sa. Geoffrey Wever minister ku ta un abogado un hurista i e ta un tax lawyer. Dus e tin e tin dos estudio meskos ku señora Evelyn Wever Croes ku tambe ta Hurista, abogado y tax lawyer. Fiskalista. Fiskalista. Tur dos. Nan ta meun sabí. Si bo ke wak asina, Evelyn Wever tin hopi mas experiencia ku Geoffrey si, pero Geoffrey bai skol mas moderno y mas nobo ku Tanchi Eva. Tanchi Eva bai skol hopi aña pasá. Eva ta kai den old boys. E ta kai den old girls, old, old ladies. Pero Geoffrey ta young boys. Bo ta komprendé? El a bai skol mas moderno. Pero ban kita ku E kontenido ta meskos. Geoffrey Wever, un gai sabí ku tin mas skol ku nos, ta bisa públikamente, ku ki den mi el a bis'é òf públikamente den entrevista ku 24 Ora, el a bisa ku Elmar ta ilegal bezig. Paso a duna Elmar permiso pa oumentá preis pa seis luna i esei a kaba yanüari. Keme febrüari bo mester a pone preis bèk kaminda ba hañ'é. Ta mi a bisa, rumannan, no ta ami a bisa. Minister Geoffrey Wever, un gai ku hopi skol a bisa esei. Awor promé ku e bisa esei, mi ta neem aan ku el a bai hasi su onderzoek, investigashon, el a analisá, el a chèk, el a pone su brainsnan traha a base di su lei, su konosementu, su estudio i su eksperiensia. Anto despues el a bin bisa Elmar esei. Toch? Boso di akuerdo ku mi? Oké. Awor minister Geoffrey Wever ta sali bisa, Boso kiko? Nos ta redusí entrante mei, anto ta pa kuantu tempu? Kuater luna òf seis luna? Nan ta redusí ku 7%. Ke men ni pa bisa bo, no, yüni nos ta bah'é mas. No, e ta keda por lo tanto un kuater òf seis luna na e ta baha ku 7.1%. Awor, minister Wever, ki mi tin ku komprondé ori? Awor sí boso a duna oké? Awor sí Elmar no ta ilegal bezig mas? I kiko ta bai pasa ku e luna di febrüari, mart i aprel? E tres lunanan ku Elmar a kobra nos inhustamente i sin sosten legal, sin ku tin un lei, sin ku tin un òrdu di gobièrnu, a kobra nos koriente i awa mas haltu ku normal. Kiko tin pasa ku e tres lunanan, Minister Wever? Abo ta eksperto. Kontestá nos. I awor ki si bo duna nan permiso pa sigui kobra no, kobra pueblo 24% òf ta 30% min 7.1, e otro ta oké, i pa kuantu tempu mas? Paso, ami ke sa boso laga pueblo den un skuridat akinan. I dia bo a subi, Minister Wever i Minister Croes, bosnan a subié pa koriente i awa. Pero awor bos ta bisa bos ta baha koriente. Ke pasó kon la agua? Kon ki kiko pasa ku e awa? Awa ta keda meskos? Un ta mesun produkto HFO bo ta usa pa traha awa i koriente òf mi ta robes? I segun mi nan kier a nan kier a bah'é pa sierto kategoria. Pero segun mi minister Wever a sapateá. Pasobra nan kier a laga komersio paga. E preis. Mas normal anto bah'é pa pueblo. Pero e comerciantenan a bay mesora si cu minister Wever bisa mm. Awor nan hin un cos den otro cu a logra baha 7%. Anto e ta motibo pa celebra no, pa gobierno hise cu 24, bahe cu shete, motibo pa celebra. Anto scucha, el a baha cu shete, anto ora mo check si cua ta e next bahamento Pascal, no tin fecha pa awo. No tin, no tin, no tin, no tin fecha. No tin fecha. Ke men Evelina klaba e pueblo aki. Ñuke! Yuke bon he yuk. Ku un ku un oumento di 24%, a bah'é shete, motibu pa selebrá. Wak un post un dje gainan a pone aki, un tal hermano Soto. Anto tene ki wak kon p'esei ora mi un ta nos so ta papi'é i no ta nos so ta mir'é Aruba. Tin mas hende ta mir'é. Anto esaki ta e postnan ku bo ta haya ariba retnan sosial por ehèmpel, manera un kinan ta bisa, Aruba, unda gobernantenan ta. Unda gobernantenan ta hisa bo gasolin ku un florin, djei bah'é ku kuater sèn, ta hisa bo awa ku koriente ku 30%, djei bah'é ku 7%, anto ta bira selebrá komo logro. Esaki ta loke nan ta hasi, pero esaki ta p'e kabritunan ku ta keda na kere den nan, ku ta kere den nan. Ke men ta manera un víktima yamando su abusadó danki p'e gòlpi un poko ménos. Di berdad cada pueblo ta e gobierno ke merece. E cabritonan, manera Jeffrey Schuilenburg, e hendenan ey, e e e Snake, mucha, nan ta ey nan ta yama, elogia, pone riba Facebook, Agusto Dubero, ranca pelotanan, hala bola! Stan. Nan ta ey nan ta nan ta ey nan ta pone nan ta spene con manera ta un gran logro no. Gran logro, chupa chupa, stofzuigernan di nan ta paga ta keda uuh chupa so ta keda chupa. Anto pueblo ta konta, si bia ku 24, bai ku 7, anto bo ta tur e halabolanan aki ta mane e amo e e bon trabou, amo pabia e gobierno. Si, pasobra bosnan tin 25% di bo salario, etcetera. Sa ki ta hende, skucha nan. Asina, asina, asina Schuilenburg ku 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 Esaki ta nan, esaki ta, asina nan ta, esaki ta e grupo ku ta elogia tur e konan ku ora tin oumento. Nan ta sibia ku 30, bah'é ku shete, gran logro. No hasié, pasobra e pueblo aki bo no ta hunga ku inteligensia di un pueblo. Bo sta abusando, kobando den kartera di e pueblo tur dia, tur dia, tur dia. Kos di bida ta matando e pueblo aki kada dia mas, kada dia mas. Ta p'esei mes nos a trese e puntonan aki dilanti i den parlamento bo ta haya asta Evelyn ta pone, gobierno ta pone debate, debate entre Mike Eman ku Evelyn. Ni un debate, pasobra abo por papia bo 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 harti kaka, laka, di mainta te anochi i e otronan lidernan politico ku ta den, Miguel Manzur, Marisol Lopez Tromp, otronan, Mike Eman, nan por papia solamente, segun mi, 20 minuut y 10 minuut. Di di dos tanda. Di di dos tanda. Kimen, un tin ningun debate, shon. Pasobra ki rato bo ta tur e ministernan. Xiomara ta bin ku su auto 150 mil euro, baha dilanti parlamento, tene ki ta muhé ku ta biaha, tene ki ta hende ku ta biaha business class so. Abo ta kere ku Xiomara, si e no ta minister, e no ta politico, anto ke tin un trabou, e lo biaha ku business class? Na mot. No! E ta un abusador! Nan no ta worry. Ey, boek pa mi! Business class, bai Hulanda bin bek. Anto ora e ta na Schiphol, e ta saka un potret para ku e avion ku Schiphol patras. Anto mi ta, mi a kaba ku mi trabou na Hulanda, ot siman mi ta yega Aruba, bai Washington. Esakinan ta abusadornan ta. Ora bo topa nan, bo tin ku bisa nan. Bisa nan! Abusador. Evelyn meskos. Biaha business class. Mi ta bai hasi un investigashon di tur e ministernan, pasobra mi tin un fuente bon ta duna mi un par di informashon aki ku ariba asuntu di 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 biahamentu di Dienstreis. Dienstreisnan. E budget ta sky high mandate aya. Sky high. Dienstreis. Tene ki si ta. Anto nan ta bai Hulanda pidi nan pa fia plaka no. Van Heuvel na hari nan. Ba wak kon ku Xiomara manda un ko keto keto asina spita. Bisa eh Hulanda no ke fia Hulanda kier fia nos pero no ke kwijtschelding y no ke duna nos na 0%. Claro! Pasobra Hulanda ofrece Aruba y Corsou Kòrsou no, Kòrsou tene kaba fe fe dies dies dies. Pero Hulanda ofresé nos ku nos tambe por haña plaka fia tegen nul porshènt. Ke men fia shen paga shen. Awor ki nos ta fia shen, nos tin ku paga shen i shete. 7%, 6%, 8% ta varia. Hulanda bisa nos fia shen paga shen. 0% rente. Hulanda so por hasi koik pa nos. Pero e kondishon ta ku bo mes tin òrdu op zaken. I nos no tin, i nos no ta bai hañ'é, pasobra ora Hulanda puntra, Laga mi mira ki outo e minister ta kore, Xiomara Maduro mester a sak su kara. E por a mira den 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 kara mas. Ora el a bisa kon boso hasi bezuiniging, Evelyn Cruz mester a sak su kara. Pasobra e bo bai bisa nan ku el a lanta un fundashon Futura, anto el a hinka henter su famia den dje, ku ta kai bou di un stichting, no ta kai bou DRH, no ta kai bou ambtenarij, klaro, pasobra nan a bira sabí, nan sa ta konta hasié awo, pero Gobierno ta ta sponsor Futura. Futura un di new source of income otro cu ta gobierno. Bo ta comande wega? Sabí nan ta, Hulanda ta dom, Hulanda ta kens, nan ta sabí. Anto awor Hulanda cuminsa gara nan. Y ora Hulanda bay wak e overheids NV's nan, keda puntra con ta na Elmar, anto nan mester bisa si eynan nos tin un problema, by the way Speed, mañana mainta shete ora y mei tin walkout na Elmar no. Dikon? Shete ora i mei di mainta. Anthony Iroskin, Maña mainta bo tin ku lanta trempan. Es, kita Bebe, plòk di bo outo trempan. bebe bo kòfi seis ora i mei, wou bo ta trempan na trabou pasobra mañan tin kos. Si no, bo ta drenta. Mañan bo por drenta. Si bo yega despues di mitar di ocho, manera mi amigunan na Kòrsou ku Boneiru ta bisa, bo por drenta pasobra nan ta bai tin pará afó warda bo, manera un ontvangstcomité na El Mar, pasobra bo a laga sa ku bo no ta negoshá mas. Bo no por negoshá mas ku e CEO nobo ku a vense kaba fe aña pasá. Awor laga Shonó hasié pa bo no. Shonó, Shonó ta un gai ku ta hopi eksperto. E no por negoshá mas ni ku UEA, ni ku sta, Diego, i ni ku Alvast. Mi a yama Diego pa mi hasi dos pregunta, el a bisa mi bis'é promé riba ki tópiko mi tin papia kuné. Awor si mi a yega unda mi kere yega, Diego. Awor si. Mi tin ku bisa bo promé, bo tin miedu di papia ku mi? Aki rato mi ta topa bo na bo trabou, mi ta bai hasibo un pregunta personal. Pasobra ama tende, pasobra ya ku Diego no ta kontestá telefon. Kaya ta papia, Speed, kaya ta papia i kaya no sa faya. E ta rima tambe, kaya no sa faya. Kaya ta papia ku Anthony Ruskin a bisa, el a manda un karta pa e sindikato, el a bisa e no ta e no ta negoshá mas pasobra tin problema dor di e tarifa. Nan no por nan no por subi baha e tarifa, gobièrnu ke baha tarifa nan ke want'é, anto awor no ta ora pa bai papia di salario di e empleadonan. E empleadonan ta bisa no, nos a kuminsá papia fe aña pasá, ya nos a naba un draft kaba i abo mester tin un begroting di kiba tin paga salario na Elmar tòg? Ke men bon por stòp e. Anto e no ke stòp, anto e ora e dos sindikatonan ku ta ku ta neutral a manda un karta pa e direktor di Elmar bis'é via abogado, bis'é ku nos ke papia si nos ta bai korte. Anto sta mi amigo Diego ku ta primo ruman di minister Glenbert Croes a bai dirèkt na minister, pasobra e tin entrada dirèkt, alvast ku UEA no. Pero sta a bai dirèkt na minister. So un tempo ta riba payroll di Glenbert, pa haci un trabou pa Glenbert. El a bay direct na Gembi. Cu no sa kico ta. Anto e tin un reunion mañan cu Glenbert. Pa Glenbert overrule Anthony Iroskin. Pero mai bisa caba Glenbert di nada bisa den Elmar, si den ta Evelyn ta manda. Pero la, laga nos do alsof. Anto ori na bai na Glambert, o mañan tin reunion den minister Glambert Cruz ku Diego de Cuba. Aunke mi ta kere na telefon aregl'é kaba, pero mañan tin e show. Anto e trahadónan por ta nan ke huelga promé òf durante ku Glambert ta bezig ku Diego pa pone preshon. Pasobra e trahadó ta bisa, Karamba, nos si tin mala suerte. E direktor a regla pa kumpra CQ lease un outo di 150 mil euro pa kore un Ford Mustang. Bo por splika mi direktor di Elmar mester kore un outo mes karu òf mas karu ku minister? Un Ford Mustang? Kaminda ku e minister ku ta pone prijs, ku ta impone tarifa di koriente pa Elmar ta Geoffrey Wever ta koriendo ketu bai ku ta Volkswagen to? Si, si, si. Su Volkswagen bieu. Passat, blanco. Passat. Ainda. Dies aña bieu. Minister Geoffrey Wever ku ta pone tarifa pa Elmar ta kore su outo di dies aña bieu di dje mes ku e meta paga. Anto e direktor di Elmar, nombrá pa gobièrnu di mep, ta kore un outo mes karu ku di Xiomara Maduro, un Ford Mustang di koriente. Anto awor ku bo tin ku bai fix salario di bo trahadónan, no, nos un por pasobra un problema ku tarifa. Ah, bo no a pensa riba e problema ku tarifa ora ku bo mester a fix bo outo. E ora ainda tin problema ku tarifa. Bo outo si, pero e trahadó di Elmar, e gai ku ta kore, ku ta subi haltu traha ku ku kabelnan di koriente, ku ku trabou peligroso, e si e tin ku warda. Pero abo no. Pero en todo kaso, mañan e trahadónan ta bin manda un mensahe pa tur hende i nan manda un mensahe pa Diego kaba, bo ta pará ku nos òf bo ta pará ku Glenberg? Paso Diego ta meimei wono, paso e ke krese den den Elmar pa e saka ue afó, pero bo tin ku disidí na kua banda bo ta pará, bo ta pará ku Dios òf bo ta pará ku diabel? Bo no por para ku tur dos pareu. Anto e diskushon e tin awor akinan ku Diego ta ta meimei di un e ta haña den un pretá, paso si e bai laga e trahadónan kai, Staten wèl di dobla warda den Elmar nan ta bula bo afó. I si e para ku e trahadó e ora tin ku laga Glenbert kai. Anto e ta den e dos nen. Pero esaki ta un koko ta andando awor aki kayente kayente den Elmar, di kual ta spera ku mañan tin walkout di nos kompania estatal, nos kompania nashonal di distribushon di koriente. Tur esaki rònt di e diskushon ku tin den e kuestion di kosto di bida. Pasobra e ko'i koriente aki ta afektá nos kosto di bida. Bo por his'é ku 23, 24 porshènt bah'é ku shete. Anto cherche pueblo bisa, ey pabien, pabien ami ta ku bo, ami ta ku bo. Anto nos mester mira e gai di Elmar ta kore un Ford Mustang nops nops ku nos niun no por kore pasobra nos tin plaka pa pag'é. Anto e ori anto anto gaba mi ke men esaki ta e situashon andando n'e momentonan aki den Elmar ku nos tin konta bo mas di dje pero segun mi nos tin un koleganan ku ta den Den e kashi glas den e aquarium di parlamento Marco ta. E e e e e te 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 te. Ora bo ta den aquario Marco bo ta parse manera un goudvis. Sí, bo ta manera un pescado de oro. Pero conta nos, con ta den parlamento pasobra bo mes sa, nan di cu di segun mep tin un debate entre Evelyn Ku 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 Mike Eman. Pero Marco splika nos kita un debate ora, pasobra segun mi un debate ta Speed ta papia i ami ta kontest'é, ami ta papia Speed ta kontestá. Pero un por tin debate ku abo ta papia kuater ora anto ami ta papia binti minüt anto nos a debatí ku otro. Pasobra segun mi esei no ta un debate, e ta un un kos tempu nos ta muchu nos ta yam'é un weg'i ladron. Sí, naturalmente Patrick, manera bo por sa awe for di nueb or di mainta ta tin e reunion cu practicamente ocho luna largo asin ta warda pa locual ta aumento di costo di bida yama entre otro pa e tempo ey señor Raiz na ta su como parti di fraccion avp, señor tambe Mike Eman lider di fraccion avp como tambe di parti Gerlin Cruz tambe di fraccion avp nan a pidi e reunion aki y despues di hopi tempo Nan a logra haña e reunion aki. Debate mes no tabata tin ainda, por decir Patrick, nan tabata bezig bastanto. Nos por a haña un lista di oradornan na comienzo, señor Eman a habri e mainta, sigui pa entre otro demas miembronan di fraccion di avp. Despues a por a tuma nota cu un dos persona di parti coalicion tambe a hiba palabra. Y por ultimo tambe señor Miguel Mansur como tambe señora Marisol Lopez Tromp tambe hiba palabra. Mi no scucha señor Rayo Santos do Nascimento a hiba palabra awe como miembro independiente y mainta nos tur tabata pendiente pa wak si kico ta para di señora Gerlin Cruz. El a yega un tiki lat pero el a yega si pa asina aki tambe sigui e reunion aki di cerca. Pero laga nos bay pasa un rato pa nos scucha loke bo ta menciona, Patrick, e debate no ta tin masha, pero si ta tin un intercambio di palabra di locual señor Eman a expone, como tambe e presidente di parlamento cu awe, señor Edgar Vrolijk, no a sinta den su stoel, pero el a sinta den stoel di Raymond Kamperveen, pasobra Raymond Kamperveen mes ta presidiendo e reunion di dia di awe. Ku esnan di mas vulnerabel den e pais aki, esnan ku ta biba den un bijstand, nos penshonadonan, esnan riba un salario mínimo, tur, mas di 50.000 siudadano ta sufriendo na e momentonan aki den un pobresa penoso, señor presidente. E desaster natural yama Mike Eman, señor presidente, y e famoso plan di rescate cu e ta cune. Pasobra ta papia cu plan di rescate, pero e por tabata un tiki creativo mes, señor presidente. So ki ora cu e papia di a sinta cu gremio, señor presidente, wanta bo saco, pasobra no ta bira stinkend rijk, señor presidente, y abo ta bira stinkend arm. So esey asina Mike Eman ta traha, señor presidente, haci bo pober pa di su e duna bo un kruimeltje pa bo sigui vota p'e, señor presidente. Asina ta traha. Tin otro manera cu señor Eman ta traha, cumpra hende, señor presidente, riba nan dolónan. Anto esey ta abuso di pueblo, señor presidente. No ta cuestion cu nos ta calcula esaki a base di un pensamento politico. Señor Presidente, aki den Belastingdienst a bisa cu nan ta calcula cu nan ta bay haya 40 miyon florin extra di entrada for di e BBO aan de grens. Un hende ta bay pagu'e, Señor Presidente. Pa bo haña 40 miyon florin extra, un hende ta bay paga e BBO ey. Ke men, nos ta biba den un sociedad, 22.000 pensionadonan cu no por sobrevivi den e pais aki, 23.000 empleado cu salario minimo abou di 2500 florin cu no por sobrevivi den e pais aki. White Out un guera mundial, señor presidente, pa bisa cu tur ta culpa di e gobierno aki, señor presidente. Un tristesa, ora wak e tipo di hendenan aki cu un caha di orgel, ñiqui, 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 draai henter dia, señor presidente, cu mesun cantaleta cu no ta contribui na nada, señor presidente. Señor presidente, ma wak un otro, señor presidente, jammer bis'é di edad, pero bo sa e old school a vota contra Benny, señor presidente, awe nan a ponele les un opstel. Les'é mal tambe. Pera tambe, señor presidente. Señor wak tras. Pera tur caminda nan a pone un opstel p'e, pasobra bo mes sa, señor presidente, e pober a vota contra Benny, señor presidente. Esei ta señor Edgar Vrolijk, presidente di Parlamento cu den weekend a bisa nos colega Brian Coleman cu e ta anhela e dia cu e lo ta bek sinta dilanti un klas. Pues awe, e manera bo por mira hopi al caso riba locual tabata e debate, riba locual ta e tema entre otro di costo di bida. Pero pa mas nos ta bay conversa cu señor Miguel Mansur di Accion 21. Señor Mansur, di bo banda tambe conta nos, bo a haci varios pregunta awe riba e tema y tambe bo a cuestiona E demora pa yama e reunion di dia di awe. Sí, absolutamente. E reunion ke wòrdu yamá dia 22 di ougùstùs i no ta un koinsidensia ku des ocho luna pasá realmente esaki di un forma partidista mi ta haña ku voorzitter a kore yama e reunion awor aki sabiendo ku tawata tin un un sentensia den korte i tur esei. Dus realmente ora nos ta mal usa nos instituto, den e kaso aki e instituto òf e órgano mas halto di nos sistema konstitushonal pa hasi polítika partidista, Pueblo ta perde. Realmente nos a wak, por ehempel, m'a ta haci pregunta, mi tempo a caba dus mi no a yega na tur minister, pero m'a duna tantisimo ehempel di corupcion, di cosnan cu no a bay bon di e gabinete actual y con eseinan ta causa corupcion. Dus realmente nos ta wak un bay bin ta bini, pero realmente nos mester trece cambionan structural. E realidad ta cu entradanan di pais Aruba of e tamaño di nos economia ta casi seis biyon florin pa un poblacion di 100.000. No tin pakico tin pobresa riba e pais aki. Dus realmente esey nos ta trece dilanti den campaña. Entradanan ya caba ta suficiente pa tur Arubiano tin comodidad financiero. Nos no ta bibando esey pabia di e problemanan structural. Dus realmente loke m'a purba haci ta wak kico e ministernan a primiti den campaña, kico nan a haci te awo y con nan accionnan no a traduci den algo miho pa pueblo y con netamente nan accionnan of falta di accion ta sigui aumenta y crea mas pobresa. Dus esey ta e preguntanan cu mi ta wardando. Ainda tin tres minister cu mi tin pregunta pa haci, pero tambe mi tin un pregunta pa e fraccion di mas grandi di oposicion, pasobra e bin grita cu e pueblo ta sufriendo ta e parti facil. Loke mi ke tende ta e solucion. Pasobra tur solushonnan ta kontra, tanto mep komo avp. Realmente e solushonnan pa reformá nos ekonomia, bin ku kambionan struktural, tur dos partido ta kontra. I realmente esei ta bai sosodé ora nos bin ku reforma demokratiko. Señora Wever-Croes, señor Eman den debate ta bisa ku nan ta fabor di kambia e sistema di restzetels na fabor di duna Arubianonan e derecho di voto. Ora inisiativanan di lei kuminsá, nan ta kontra kidenan. Dus realmente nos tin ku bai buska un manera. manera pa libera e pueblo di e dos partidonan aki, cada un cu nan desasternan, cada un cu nan cosnan bon y e cosnan malo cu nan a haci den e ultimo decadanan cu nan tin cu nan ta goberna nos pais. Nos proposicion ta pa bin cu un referendum pa reforma nos sistema democratico. Den Parlamento awor aki no tin e voto pa pasele, pero si nos por pasa un ley cu ta duna pueblo e derecho di kies, ey, nos ke eligi nos Prome Minister directamente, si of no? Nos ke eligi ministronan sin cambia nos sistema democratico, e reformanan structural cu ta bay trece alivio pa pueblo, cu ta bay enriquece pueblo, lo keda falta. Ta sinti si cu tin hopi fraccionamento den locual ta e oposicion. Con bo ta mira desaroyo aki den e oposicion? Dus wak, nos a wak cu un miembro declara su mes independiente. Obviamente mi ta comprende, wak, ora bo ta nobo den politica bo ta drenta, si bo no ta haña bo mes of bo no por identifica bo mes cu un dje partidonan existente, bo ta lanta bo mes un partido, pero realmente e generacionnan nobo kier cambio. Realmente e politica partidista Di antaño, dus bo tin ainda bo tin hendenan un cuatro cinco asiento cu cada mep y avp tin cu pase loke pase, dus Evelyn of Mike por mata nan baby, come nan dilanti, toch nan ta vota mep, toch nan ta vota avp, si nan ta votonan perdi. Pero bo tin un diesun voto cu realmente e ta mas skep, ta mas critico, cu realmente ke wak cambio p'e pais ki y no ta facil semper, pero especialmente esnan hoben, esnan nobo den politica, e tur hende ta. Ta buska un strategia pa wak kon nan por logra e kambionan ku nan kier. E ma tuma nota di e divishonnan ku tin den e partido mas grandi di oposishon. Mi ta spera ku nan usa e oportunidat aki pa realmente reflekshoná ki tipo di partido e nan mester ta den futuro. Danki. Danki. E ta palabra pues di señor Miguel Mansur kombersando ku nos aki di 24 ora dot com y enfoke aki for di sala di parlamento tambe di parti di frakshon avp nos tin señor Mike de Meza Ku tabata minister entre otro den e temporada di gabinete Mike Eman uno y dos, minister di energia. Señor de Meza di bo banda tambe varios pregunta ku bo a trese padilanti awe na lokual ta e situashon di kosto di bida y lokual ta e oumento di e utilidadesnan ta tin varios insertidumbre riba esaki. Sigur sigur. Marco despues di ocho luna ku por fin e reunion aki a wòrdu yamá, awe nos ta konfrontando e gobièrnu ku diferente preguntanan i preokupashonnan ku tin den pueblo. Tur hende sa ku e kosto di bida ta inkargabel pa hopi hende. Nan no por kumpli ku nan debernan finansiero mensual mas. Bo ta mira hopi tata ku mama di famia ora bo topa nan den komunidat, nan ta bisa bo ku hopi tristesa ku gewoon e kosto di bida a bai desproporshonal, ban bisa a bira muchu muchu haltu, inkargabel, i awe nos a duna komo ilustrashon, por ehèmpel, a oumentá e BBO-nan na tres i mei pa 6%, bai te 7%, esaki ta nifiká ku den seis aña bo a kobra mas ku un biyon, 1000 miyon florin, na solamente e medida di BBO, BAZV, e BBO'snan, ku ta algu ku hamas bisto. Bo no por hasi esaki. Riba dje bo tin otro kostonan ku tambe a oumentá. Nos por a mira e preis di gasolin, diesel i kerosin. Esakinan ta preisnan ku ta wòrdu fihá riba merkado mundial, internashonal. Bo no tin influensia riba dje, pero lokual si bo tin influensia riba dje ta, por ehèmpel, si bo ta oumentá òf baha bo akseins. Nos a mira ku na entrada di kabinete Evelyn Wever-Croes unu, di inmediatamente a rekurí na oumentá e akseins riba kombustibel ku dies sèn, ku ta ongeveer un 12 mion florin. Ke men di 70 mion florin durante, ban bisa, tuma 5 aña i mei, 6 aña, pa kobra pueblo. Tambe bo tin dos schakel di BBO, BAZV enzovoorts, ku ora e prijs mundial oumentá, outomátikamente esei ta èkstra entrada pa gobièrnu ku ta innesesario. Esei den pasado, un aña pasá, 2 aña pasá, 3 aña pasá, nos a trese na gobièrnu ku nan por a kèp esei. Pasobra esei tambe ta un 70 mion adishonal ku bo ta kobrando pueblo. Ke men ta desishonnan ku gobièrnu tin ku tuma, ku e por tuma, ku ta lòs di lokual ta pasa riba merkado internashonal. Ora bo wak e preis di awa ku koriente, por ehèmpel, bo mira un oumento di 24% riba koriente. Ora bo kue averahe esun di awa ta kasi yega 30%. Esei ta kosnan inkargabel. Ta hopi hende tin ku ya no por mas ku e kosto di bida aki. I si bo mira ku esaki na fin di dia ta un entrada adishonal ku gobièrnu via di web ta kobrando ku ta yega banda di 130 mion florin. Imaginá bo un biyon ku bo a kobra pueblo. Bo tin un 130 miyon, bo tin 70 miyon na accijns, 70 miyon na e dubbelschakel. Esaki ta gewoon ku ta bin riba dje prijsnan aki. Pueblo no por karga esaki i bo tin gobernantenan ku ta sinta ta biaha tur rònt di mundu pa kosnan innesesario. Bo ta mira ku bo tin gobernantenan ta lease outonan, kumpra outonan di kasi 200.000 florin. Di men no por. Esakinan ta kosnan ku tin ku stòp. Pueblo no por karga e kosto di bida aki mas i bo ta mira gobernantenan sinta einan ta hari, ta chèrcha, pero ora bo ta papia di tópikonan aki ta tópikonan sumamente doloroso, sumamente serio ku mester di atenshon i lastimamente nos no ta mira e kabinete aki di Evelyn Wever-Croes dos meskos ku unu ta hasi algu pa trese un alivio pa pueblo. Awor aki Dentro di un luna bo ta bai mira ku ta bai tin e introdukshon di un BBO di 7% na grens. Nan ta bisa no, pero esei no ta bai oumentá e e kosto di bida. No ta bèrdat. Nan ta bisa ku e komersiante por trèk e af, pero nan ta spera kasi un 50 miyon èkstra nan ta bai kobra. Ken ta bai paga esei? Te mesun pueblo. Ke mende e ta un lástima ku nos tin gobernantenan sinta einan ku no ta realisá e doló ke mama ku tatanan ta pasa. Bo ta mir'é tambe na e situashon sosial ku ta birando un situashon desastroso. Nos tin mas ku 50% di e famianan ku ta biba bou di e nivel ku nan ta yama e bestaansminimum, ke mende den pobresa. Ke mende nos tin problemanan serio ku mester haña atenshon di e gobernantenan aki, pero lastimamente no ta mira esei. Danki. Masha danki. Palabra di señor Mike de Meza aki kombersando ku nos tambe pa lokual ta es diferente puntonan ku oposishon a trese ta papia entre otro di mas di 25.000 empleado ku tin un deficit di 703 florin pa luna. Papiando tambe mas o menos di sifranan ku Centraal Bureau Statistiek ta menshoná mas o menos 50.000 siudadano den pobresa na Aruba i 4.000 Famia ku ta kontinuamente den bijstand. Los di lokual tabata e parti di frakshon avp, nos tin tambe señora Marisol Lopez Tromp ku ta lider di frakshon mas di su banda tambe awe a trese padilanti e preguntanan na e ministernan ku tabata awe presente. Por sierto un full house awe den sala di parlamento. Henter e gabinete Wever Croes dos presente den sala pa asina aki skucha diferente preguntanan ku a wòrdu hasi dor di e miembronan di Parlamento. Señora Lopez Tromp di bo banda tambe bon tardi. Konta nos kon bo ta mira e reunion dia di awe. Bo a trese bo bo preokupashonnan dilanti? Sigur ku si. Mi a hasi un kandidat di pregunta na muy en partikular Minister pa Asuntunan Sosial i tambe Minister pa Labor. Entre otro dirigí riba preokupashonnan ku nos ta tene den komunidat. Un di nan ta entre otro e parti di ora esnan por ehèmpel di edat kuarenta, 50 aña ongeveer bai solisitá Ku nan ta sinti ku nan ta wòrdu diskriminá a base nan edat ku nan no ta haña trabou. Anto kiko esaki ta nifiká pa nan? Nan a pidi atenshon p'e parti aki paso tambe bo tin esnan riba bijstand ku tambe tin ku bai por ehèmpel DPL promé pa pidi inskribí pa haña trabou i pa despues haña nan bijstand pero ku tambe hopi bes no ta haña trabou. Mi tin tambe a trese padilanti e parti di e problema di debe ku hopi famia i personanan ta pasa den, e zogenaamde Schuldenproblematiek. Den pasado bo ta tin fundashon ku muy en partikular ta ta yuda hendenan den e proseso aki pa sali fi debe. Basta aña pasá bo ta tin un fundashon Balansa Nobo ku ta dediká na esaki ku ta bo por bisa trata ku diferente instansianan rònt di bo pa purba yuda bo sali fi debe poko poko pero sigur. Pa medio ku nan no ta haña supsidio despues mas e no tei mas anto mi a pidi gobièrnu ki alivio, solushon nan tin pa yuda nos siudadanonan ku ta Strukturalmente den un forma problemátiko hinká den debe. Pasobra tur hende por tin debe, pero e ta bira un problema ora ku e hende no por sali afó mas. Tambe mas di pregunta riba e parti nos penshonadonan. Hopi di nan ta sinti ku e plaka no ta yega, konsekuentemente nan ta bai Departamento pa Asuntu Sosial, kaminda ku nan ta pidi ayudo, pero nan no ta bini na remarke pasobra nan tin penshun i tambe pasobra nan no por traha mas despues tampoko, pasobra bijstand ta un ayudo temporal pa despues bo por. Haña trabou y nan ta cay den un den un gap, den un bashí tambe, caminda cu bo tin ya e e circunstancia cu nan no por yuda nan mes e ora. Bo tin esnan pues tambe di edad mas yong cu despues covid a perde trabou y cu no por haña trabou bek ainda p'e mesun motibo tambe entre otro cu nan no ta worde tuma pa motibo di nan edad. Dus nan ta cay tambe den un bashí y tambe mi a trece padilanti e problematica social con pa yuda Tienermoeders, esnan ku ta, bo por bisa hóbennan, ku ta haña nan mes ku nan ta sali na estado i hopi bes ta den un situashon ku nan pareha no ta no ta support nan. mayornan i nan tin un òf mas yu. Aparte ku tin proyekto pa yuda nan den sirkunstansianan aki, pero nan tambe ta enkontrá difikultat hopi bes pa por subi merkado laboral i pa por haña krèsh pagabel pa nan. Tambe m'a pone atenshon riba diferente otro temanan pa loke ta toka nos hendenan aki na Aruba i muy en partikular pa ministernan kontestá riba e proseduranan, muy en partikular den DPL. I tambe pa ku sociale zaken, pasobra hopi bes nos hendenan ta bisa ku nan ta apliká pa trabou, pero nan no ta haña trabou i nan ta sinti ku kisas otro personanan ta haña mas preferensia riba nan. Señora Lopez Tromp, awe tambe mi a tuma nota ku bo haña un práktikamente un bisiña nobo ta sintando dilanti ei. Komo ta mira e desaroyo aki den oposishon? E bisiña nobo ta bo ke men raison. Sí, esei ta un bisiña nobo desde awe den reunion públiko bèrdat i mi a tuma nota bèrdat di e ku el a bira independiente, kual ta algo ku ta su desishon. I mi mes tambe ta ta independiente dos bes den pasado i e ta un, bo por bisa, un responsabilidat kaminda ku bo no ta mará na e partido òf frakshon mas, pero bo ta representá sí e pueblo di Aruba ketu bai. I e diferencia ta e ora cu bo ta vocifera bo mes como parlamentario den nomber di pueblo direct, sin cu bo ta depende of ta responsabilisa of ta parti di un partido. I den caso kinan pues berdad nos tin un bisiña nobo. I ta keda habri naturalmente pa cualkier cooperacion kisas mas den futuro. Bon, ta asina cu nos tur den Parlamento ta traha normal cu otro unda cu por den oposicion, pero mane bo sa nivel hopi bes ta laga di desea den Staten. Den e caso kinan mi ta spera wak e reunion djawe. Nos a bini cu preguntanan al caso di parti nos fraccion, preguntanan cu ta realmente preocupacionnan di nos hendenan y mi ta spera di por ricibi contestanan na nivel tambe di parti di nos hendenan, di nos ministernan, pasobra den e hopi dje ultimo reunionnan esaki a laga hopi di desea. Danki. Thank you. Esta pues palabra di señora Marisol Lopez Tromp aki combersando cu nos for di sala di Parlamento. E reunion a wordo geschors un rato pasa. Nos tabata tin den contienda pa haya un entrevista cu señora Misha Raymond, pero debi un compromiso e no por a warda masha y asina aki el mester a sigui bay pa asina aki pero combersa cu nos. Pero el a menciona tambe la haci Oportunidat di e chèns ku e tabata tin awe pa hasi diferente pregunta, entre otro na Minister Rocco Chong, pa lokual tambe ta asuntunan sosial riba preokupashonnan ku tin pa lokual ta salud di kuido mental, suisidio, e sifranan ku e ta wardando pa hopi tempu ainda pa haña klaridat riba e sifranan aki komo tambe pa lokual ta e situashon di abuso di mucha. Preguntanan ku di parti di Frakshon Rais tambe awe a wòrdu tirá. Den locual ta esquina di Minister di Asuntonan Social y nos por a mira e ministernan awe tumando aantekeningen, sea ta cu pen, cu papel of cu iPad cu stift eynan. Nan tur tabata bezig ta tumando anotacion y mi ta kere den e oranan di atardi, mas o menos den cari di tres or, dos or, tres or mas o menos, bo lo tin e contestacion y e ora ey si Patrick. Bo lo tin un debate di berdad, osea ora bo ta bay haña di parti di e gobierno ta bay contesta entre otro e oposicion tur e ponencianan cu wordo treci padilanti. Di parti di coalicion no ta tin masha discurso awe duna, mi por a scucha un rato señor Arthur Vallejo a hiba palabra di parti di fraccion mep, los di señor Vrolijk naturalmente a pone e pica den e reunion di awe. El a pone pica pa culpa e avp di tur e bedidanan pisa cu nan ta sigui sute pueblo cu ne. Maar eigenlijk Mike manda sinta den kantoor cu Evelyn Wever Croes. Ke tu bai? Aparentemente. Anto ora e decisionnan cu Mike tuma, Evelyn ta introduci. Aparentemente asina ta, pasobra e homber ta for cinco aña y ke tu bai no a hechi, gobierno no a hechi, nan a aumenta coriente, awa, etcetera. Ke tu bai ta culpa di Mike. Increibel brother. Increibel. Pero Marco e ambiente mes di e e par Esey bo ta keda scucha. E e con bo ta sinti e ambiente mes entre pasobra awe Gerlin Cruz tambe t'ey y ta tin hopi expectativa cu si lo bin of no pero ta cosa normal ki bo ta sinti den. Sí, manera menciona na comienzo Patrick, ora mi a yega e reunion. A yega net prome cu e señor Kamperveen a dal e martiu y cuminsa toca e himno y mi tuma nota cu den sala ya no di parti oposicion no tabata tin señor Zievinger ni tampoco señora Cruz di parti mi a comprende cu di parti señor Zievinger si mi no ta hera e lo ta pasando un rato cu famia pero di parti di señora Cruz mi ta tambe bisa Jesus y con a para awo. Pero despues di un rato señora Cruz a yega y asina aki e a por a reanuda pa locual ta e dia di transcurso di oposicion su diferente discursonan. Mi no a mira señora Cruz awe, Herlin Cruz hiba palabra. Mi no sa si ta tabata riba lista di orador awe pa asina aki hiba un discurso of a sostene locual ta e su su parti di su fraccion ta bezig ta probando di trece pa dilanti. Entre nan mi por a mira cu si aki aya nan tabata conversa cu señor Ras, cu señor Ryson Santo Nascimento. Dus toch wel un rato cu tambe nan a cruza palabra cu señor Eman den e transcurso di e reunion di awe. Si mi por a tuma nota cu Gerlin a sinta un tiki leu pero na mesun un luga unda normalmente e ta sinta aki den e sala di Parlamento. Danki Marco, nos a keda pendiente fe bo pa mas informacion mas aki rato. Nos ke menciona un fiel oyente a yama aki na nos oficina y bisa cu e y su famia ta avp pero mester puntra avp ki solucion ta bin cune y no keda keha so. E kier pa puntra ki solucion nan tin pa loke ta pasando awor aki. Asina ta Mi sa si Marco si aki rato bo ta papia ku esun di avp of ora ku e reunion kaba e oyente aki ku ta yama nos aki nan na studio ta bisa no solamente keha bisa kos ta malo kon abo lo dreche kiko abo lo hasi diferente ku e pueblo por sinti un alivio esei ta lokual ku a drenta aki via di nos sistema via nos redakshon pues. Mientras tanto nos tin ya caba un ora di noticia ta momento tambe pa nos pasa un rato ariba nos casnan comercial pasobra si no nos no por ta sinta aki nan awe. Pero no bay pasobra ki rato nos di conta bo di Robert Maduro. El a haña un skop einan na Monumentum Fonds cu el a keda hik. Nan a bis'é manera tempo di meneer di school na La Salle College ta bisa bo deruit! Bai director, wel sa ke bisa bo deruit, anto rechtsomkeer, mars, para awa paso e e e bo por keda president di Monumentenfonds y bo ta traha na dip. Paso ora Monumentenfonds mester bai cambia col, e situatie, bestemming, wijziging, busca extra tereno of compra edificio di gobierno, kende di cu deal? Cu dip. Anto e rikon bo ta bisti bo pechi. Awor mi ta dip, awor mi ta mep, awor mi ta loto pa deporte, Aparentemente. awor mi ta Monumentenfonds, awor mi ta utilities, awor mi ta Robert, Roman. Nan di ku Joel Cruz ta mesko, algo asina. Pero Debe check. Robert Maduro ku Joel Cruz ta poni den namens gobierno. Gobierno por pone dos. Enton nan dos ta e miembronan pa gobierno. Awor Joel Cruz ta un arkitekto. Ta na FCA. Anto e ta na FCA awor, no? Pero si ta traha na FCA of nan tin un contract cu su compania. Well, whatever e ta, Pero e ta na FCA si. Pero e ta traha awor ke e ta manera e main man e ding. E ta e main man. Y bo ta mira esey cu FCCA cu Monumentenfonds, mi sa si nan tin un co direct, pero entonces dep sigur tin, anto awor ki e mester bay. Anto awor e pregunta ta, con bin el a keda tres aña? Pasobra e tin mas ku bintisinku aña den dep. N ta ayer nan trabou na dep. Fe ora ku a apunt'é na 2019, Monumentenfonds ta fout, robes. Bo sa dura tres aña pa bo realisá ku tin konflikto di interes? Come on. Pan serio si. Pero ki rato nos di konta bo mas. Nos bai pa e parti komersial, ki rato nos di konta bo djesei i hopi mas. Awe Otmar Oduber ta den korte tambe awe. Maritza Maduro tabata presente for di korte. Ke men tur esei nos tin den tapara ainda. Pa bo scucha, ke me cai Edgar Vrolijk mes bisa cu e ke e E ke bira meneer di school bek. El a fada di. E ta cla pa bay par di klas. El a fada di gaña hende y di y tin cu defende maldad. Pasobra Edgar Vrolijk papia masha bunita den parlamento. Ora e sali cas, sali parlamento bay Santa Cruz, bay su cas, su hendenan ta cord'é cu e e coriente. Ora e recibo di Elmar yega, en ta puntra bo awo ta vota mep of vota avp. Nan ta dal bo cune. Bo ta comprende? Ora e costo di bida subi, bai supermercado, bai cumpra cos, bai cumpra bo comestiblenan, nan ta puntra bo, ah, abo ta mep, abo ta por, abo ta mas, anto nan ta na bo descuento. No, nos tur ta paga p'e. Anto ora ora e bai den su bario, e ta haña su lastra. Anto awor el a fada. Awor ta e mes a bin bisa ku ta purá pa bai mene di skol bèk. Ma ke a trasé bo den? Ken ta wantá bo? Bai mañan no? Djis ki bo mester tende bisa, warato. Aki rato. Nos a konta bo i nos tin dos dos plaka di palabra ku nos krusa ku nos amigo Moncho tambe. Pasobra den fin di siman el a manda un ko ku ta Patrick ku speed, ku investigashon etcetera. Nos tin dos koe bisa bo aki rato. Pasobra bo kaya ta mas kayente ku bo ta kere, mas kayente ku solo. Pero esei nan ta konta bo. Laga ami konta bo. Mientras tanto Aruba cordando bo tambe ariba Simart con por laga na Cumaná nan ta cla pa atende bo si si awor ki tin yen di cos bo e siman aki ey nan tin awor aki pa dia di rey ah relaciona cu dia di rey nan tin yen di cos pa bo nan tin hopi cos pa bo no lubida nan tin yen di cos pa bo na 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 Simart descuentonan special. Pa e temporada aki nan tin e bakery ku ta bai ku 25% pa bo tin bolo ku 25% deskuento, e barbecue basket pa 35 euro bo ta hay un barbecue basket, karni, galiña, pork chop, tur kos. Nan tin e daily special tambe ku 50%, nan tin tambe King's Day buffet, kuminda hulandes tambe nan tin pa bo i 15% di loke ta health and beauty. Tur esei bo tin na C-Mart ku ta keda na Cumaná. I kòrda tambe ariba Aru Parking ku ta kòrda bo ku dia dos di mei ofisialmente nos tin ku kuminsá atendé seriamente ku parking den sentro di Oranjestad i ta kuminsá kobra. Tur vak gel a bira blanko. No tin deskriminashon mas. Asina ta. I tambe mi kier a kòrda bo tambe riba number un 25. Adulto mayor, e number ku bo tin ku yama komo adulto mayor, si bo ta bo so, bo ke sa ki aktividat tin pa adulto mayor, bo ke papia ku un hende un rato, number un 25 ta e number. E dianan di dal bògt pa bògt pa bògt pa haya lugá di parker den Kaya Grandi a pasa. Desde dos di mei, Aru Parking t'ei bèk. Pa solamente dos florin, bo por parker serka, fásil i sigur di bo destinashon den Kaya Grandi. I e mihó parti ta, tur vak gel a bira blanko, dus bo mag di parker unda ku ta. Pa mas informashon, sigui nos riba social media di Aru Parking. Aru Parking, serka, fásil i sigur. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Esei ta pues loke nos tin pa bo awe. Shownan, kòrda bon ku e karchinan ta kabando pa e Lutisan Raven Mother's Day Dinner Show. E ticketnan ta kabando, bo tin ku probechá, reservá ticket pa Dia di Mama. Ta bai tin un evento hopi bunita ku Buleria, Boy Today, Clark Zalm, Aruba Bandit, Irvin Llano, Reinier Leifrock, Freddy, den Merit Ballroom, 743 1679. I ku ora pasa kampion, ku ora pasa kampion, buska bo djampou. Si bo no yega na tempo, bo ta keda sin piská riba Dia di Rei. Anto tin pargo, mochi di kòrá. Corta na mochi, tin e jampou pa bo, tin mulato, tin brazi, filet di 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 tuna, one steak ku kabes pa sopi i piská kòrá di plato. Tur esei tin, bo tin ku probechá bin trempan, buska bo piská fresku na Kampion, pa asina bo no keda sin piská. Um, e, i manera mi a bisa bo, si Martin koba bo, skucha aki, skucha aki. Ambo, e nos amigunan si bula ta traha kuminda hulandes. Hulandes, hulandes, ruman. Ruman completo aya na Simart. Shonan no corda tambe riba Cool Squad na San Nicolas, cumpra bo airco Weg Cero Preto number nuebe y piesanan tambe, gas pa airco bo ta haya nan tur na Weg Cero Preto. Nos ta warda bo. E Candle Oil, e mihó azeta. Bòter kòrá tapa preto den tur supermerkado bo ta haya Candle Oil. Bequi Lottery, t'e loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. Kumpra bo katochi ku Bequi Lottery. Ecotec tin bo baki sushi pa bo kas i bo negoshi. Bira kliente di Ecotec i disfrutá di e bon servisio ku Ecotec tin pa bo. Taco Bell ta kla pa habri na Santa Cruz dia 27 di aprel. Sí, drive-thru i restaurant ta kompleto. Kla pa ranka sali dia 27 djaweps awor, kushina full renobá, diner room full renobá. Pero si awor aki bo tin gana di kome Taco Bell, e fast food mas barato na Aruba, patras di korte na Kinikini Building e ta situá i ariba Sasaki tambe ku su drive thru i restaurant. All tu kar ta warda bo! Si, all tu kar ta warda riba bo, riba LG Smith Boulevard. Taira, bateria, autonan di gasolin, autonan di koriente, tur t'ei pa bo na Altucar. Shownan, sangura, sangura! Si si un problema, kakalaka forminga raton, yama ekspertonan, e raton matadó, Primito Pest Control ku ta kaba ku tur bo problemanan di insekto. 588 4000 ta e number di telefon. Y tambe cordando bo ariba e restaurante di Wine and Dine, Fishes and More, cu tin su pisca fresco pa bo. Y tambe na Salt and Pepper, Hadi Curari, Mumba, Ambiente, desayuno, lunch, dinner. Y tambe mi kier acorda bo pa bo pasa un rato bishita tambe Surfside Beach Bar, Café de Plaza y tambe Que Pasa, dushi restaurante pa come. Wine and Dine tin tremendo restaurant. I si bo ke drecha bo djentenan, bo ke hay un sonrisa bunita. Awel e ora ei, mi kier acorda bo ariba e Dental Solution cu Ernesto Bermudez. Si, ablief? Awe la siña? El a siña. Hermano, pa bien. Pa bien, pa bien, pa bien. Awe Ni un descuento extra. bolo, nada ki banda. Nada, nada, Secura nada. ki nada. Secura total. Ernesto Bermudez a siña. Pa bien, hermano. Pa bien. Tur cos bon. Tur cos bon, papa. I tambe mi ker akorda riba Airtec ku ta keda na Curiestraat. Nan tin awor aki den nan stock tambe airconan gri. E, bo mes sa, pa luna di Rey buska bo airco na Airtec. E ta keda na Curiestraat dos i nos ta bin deliver e airco i nos tin bon prijs awor aki riba nos airconan split unit na Airtec. Apex, e miho cement. Nan ta bende. Paver santo pa basha santo pa pleister, bloki etc. Tur esei na Apex. Bai bishita nan na Barcadera, e cement mas fresco y empaketa na Aruba. E Post Aruba, Post Aruba NV tin servicionan di curir, premium, inmediato pa documentonan of pakete urgente. Servicio di curir, servicio di bode, proof of delivery, entrega di invitacion. Yama nan si bo ke ta parti di e corporate service di Post Aruba NV. 592 0804 ta e number di telefon. Island Finance ta yuda bo ku un loan si bo mester poko plaka fia, awel na Island Finance nan ta kla pa yuda bo. Tambe mi kier a bisa bo ku Blossoms, Blossoms tambe ta warda riba bo awe tardi sin kor pa bo bin kome dushi anto bin ku famia hermano, bin ku bo famia sinta nan ta kushiná pasa pret tur hende ta. Ey, lugar ta hopi dushi mes pa come tambe aya na Blossoms. Um, e, mi kier a bisa bo tambe, Aruba, cu Gloria ta un lugar pa topa, un lugar dushi, un lugar pa famia, un lugar pa amigunan haci un encuentro, bay wak un movie, hiba e muchanan hunga den, den stay and play. Ora bo drenta bo tin Sizzle eynan cu lunch for djesosor caba, bo tin PF Chang, bo tin Olive Garden, Bo tin mainda tren pan, bo Starbucks pa bo saboreá bo desayuno i bebe bo kòfi. Tambe bo tin Lettuce Eat, kumindanan saludabel. Bo tin Pizza Pizza, bo tin tambe ice cream, hopi kos dushi, tur lugá pa famia, lugá pa amigu, lugá di enkuentro, lugá ku bo sinta for mainta kaba ku bo laptop, tin wifi, lugá kómodo pa asina bo traha trankil i bebe bo kòfi, etcetera, etcetera. I hasi bo trabou. Esei ta na Gloria. Ban topa na Gloria, e lugá di enkuentro. Tambe, kòrdando bo ariba Les Capuchinas. Les Capuchinas ta bende bo kòfi. Mainta trempan nan ta habri. Un desayuno, e ta keda pabou di Wintun, bo ta bai nan na Rudolf Arendstraat, banda di serka di Top Car, einan bo ta haya Les Capuchinas ku tin su bolo, nan tin nan mes un bakery no, bo ta haya un dushi desayuno, nan a pone awoki nan a adapta full nan menu, menu nobo, nan ta nan ta kambia menu konstantemente, nan tin un menu nobo pa bo bai kome dushi aya na Les Capuchinas, i poko pariba ei bo ta haya luga kaminda ku si abo disidí ku bo ta bai den un apartament, bo ta bai den un kas etcetera. Bo ta drenta Wintun anto bo ta haya tur kos pa bo arma e kas kompleto paden. Kiko e ta? Glas, kos pa kushina, arma bo kushina, bo kamber, kama, kashi, spil, sèt di komedó, sèt di sala, glas, weya, kuchara, fòrki, kuchú. Bròder, tur, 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 tur! Kòrtina pa baño, kòrtina pa bentana. Tur tur kos bo ta haya na Wing Tun Home Center ku ta keda na Rudolf Arendstraat. Rudolf Arendstraat. Nos ta warda riba bo, pasa bishita nos un rato. Un seis sinku ta e number di forenses envolvi den un aksidente. E number aki bo tin ku yama pasobra kinan bo ta haya e servisio ku nan ta dokumentá e aksidente. I ora bo yega na bo seguro, tur kos t'ei pa prosesá e drechamentu. Smart System Security, 588 4259 ta e number di telefon di Smart System Security. I nan ta kla pa yuda bo pa alarma i kamera di seguridat i patruyanan riba kaya. A to Z, problema ku bo dak di kas, dak di negoshi, no ta problema. Awoki ta e momento, awoki ta e momento pa bo decha bo dak. Pa evitá ku mañan awa ta kai, biento fuerte, temporada di orkan, bo dak mester ta fuerte ariba bo kabes, na bo kas. Esei ta ku A to Z, 741 48 dies. Atco Heavy Equipment tambe ta ei pa bo. Atco Heavy Equipment tin trucknan pa lasta container. Nan tin chubata pa rosa tereno, basha edificio abou y bai cu tur cos. Haci uso di nan servicio. Si bo ke haci trabounan di basha cos abou etc. Nos ta handle e pa bo mesora. Y corda tambe riba Juice, Juice Pulse. Si, Juice Pulse ta un juice sin quimico, un juice bon. Anto bo ta haya den ginger juice, lemon tea iced tea, awi lamunchi, ginger lime. Bo ta haya den tur supermercado, pero si bo ke hasi bo pedido, bo por yama nan 592 5257 y cla bo ta. Nan ta trece pa bo. Tambe mi kier a bisa bo mesora cu Seton Des di Office Systems ta e miho stoel pa bo cuida bo lomba. Na Frankrijkstraat 10 Office Systems ta keda y e Seton Des di e size cu bo ke, color cu bo ke, nan tine pa bo y nan pa bo cuida bo lomba y tur cos pa oficina. Tambe bo ta haya na Office Systems Aruba. Ami mes ora mi bai nan mi ta kumpra tur loke mi mester pa mi kasa hasi su administratie etcetera etcetera ya. Esei bo ta haye na Office Systems Aruba. CarQuest, CarQuest ta keda na Piedra Plat 93. Nan ta bende bo tur loke bo mester pa bo auto kore ku un smile riba kaminda. Tapijt pa auto, pito pa auto, bombia pa auto. Nos tin tambe, si bo no ta haya piesa na Aruba pa bo auto subi kaminda bek, i mi ta invita bo bin CarQuest. Nan tin bende bateria tambe. Anto nos ta manda buska e piesa i ora ke yega, bo ku e kore ta subi kaminda bek. Antraco Plaza ta un lugar ku bo mester bishita. Dikon? Pasobra nan tin hopi negoshi. Bo tin Domino's Pizza, bo tin fumata pa bo dal un drink ku un siga, bo tin lugar pa saka kopia i tambe traha steker grandi. Bo tin tambe Ecu-Tree, un lugar ku ta bende muebles. Bo tin Un lugar di un gym, bo tin Roxa Nail and Spa, bo tin Lendy Boutique. Hermano, pasa bishita Antraco Plaza Mall. E lugar aki ta hopi bon bishita y nan ta warda ariba bo riba LG Smith Boulevard. Pasa bishita nos un rato. Alo, mi tin cu bay boek un ticket awe, Pascal. Si, mi tin cu bay cerca Mayo, Maria Jose. Oye, voy a pasar por ahí. Mi te pasa e banda, Mayo. Mi te pasa cerca bo un rato pasobra mi tin cu bay boek dos ticket aki. Pasobra mi tin pensa di biaha memey di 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 mei. Memey di mei pa Hemelvaartsdag. Mi ke bay dar un keiro. Y mi ta kere di a banda tambe pasobra mi tin reunionnan cu e e minister Geoffrey Wever, no? Si, mi ta bai dal un buelta banda. Mi ta bai cover noticia nei tambe den e luna di mei. Anto mi ta bai banda. Anto mi ta bai awoki na Fast Ticketing Branch bai book e ticketnan. I si bo ke manda carga entre Aruba, Corsou ku Boneiru e ta posibel ku e servicio di e servicio di Fast ku tin un avion ku ta hiba tur kos pa bo sin problema. Ecogas tin bo boter di gas. Kumpra bo bot di gas of of bai kumpra bo bot di gas na na Tanki Flip i nan bo ta haya un ofisina di Atco of Apex Ecotec i Ecogas. E bentana drive thru bo ta pasa paga anto bo ta djis sigui un tiki mas nan ta saka e boter bashí pone un boter yen. i limpi pa bo bai kuné. Esei ta e servisio di Ecogas. Tremendo servisio i si bo mester gas pa uso komersial e ta posibel. 592 7292. E kampion ta warda bo ora aki, un ratu mas nan ta habri. Pasa un ratu buska bo champou pa bo no keda sin piská. Buska bo pargo mochi, bo mulato mochi, brazí mochi, piská kòrá di plato, filet di tuna i tambe wanste ku kabes pa sòpi. Paskel, nos ta bay kontinuá pasobra mi ke pa pueblo wak un ratu e e kon mi kai aki? Edgar Vrolijk. Edgar Vrolijk, nos kolega a top'é i mi ta sinti ku tin un kos ta kushiná anto e di ku e ta kla pa bai para den klas. Ke men aparentemente e e tin un kos ku no ta bon. Pero ami ta kere Ricky! Ricky! Donde estás Ricky? Ricky, ki ta pasando ku bo kolega bai bo presidente di parlamento? Ricky! Ricky, dal un shimis blanco, bo sa, transparent ku un dental bou dje, anto sali nos, sali mi splika un rato. Dal bo shimis transparente Ricky, ku bo dental bou dje, anto sali bin splika nos un rato kiko ta pasando Ricky ku E chubata aki ta manera tira un palabra chikito akinan paskel ku e ke bai para den klas pronto pero por ta Ricky por konta nos un rato ora bo sali for di bo kashi glas ku bo shimis blanku ku bo dental bo por konta nos ki ta pasando ku ku Edgar ke bai para den klas bek e di pronto ke men por ta di sorpresa pero eseinan bo no ta konta bo ta kana wak den kas di otro hende pero den bo kas tin un ku ke bai aki a tin ki paba Aruba. E no ta leu ku bo ta bek dilanti klas i mi ta pura p'e dia yega. Lo mi sa e ta pronto. Awendia politico, presidente di parlamento, pero bo background di manera di skol nunca ta cambia. Ki ta bo sentimento ora bo mira muchanan di Aruba, Kòrsou, tur riba un solo veld awe? E deseo di bolbe bek riba e veld komo docente bek dilanti klas sigur pasobra esei ta bo pasion. E anhelo ei t'ei. E no ta leu ku bo ta bek dilanti klas i mi ta pura p'e dia yega i pa mi por partisipá bek ku skol den e weganan intersolar aki pasobra e ta biba den bo kurason. Dus ora mi wak e bek e ta trigger bo pa e regreso i lo mi sa e ta pronto. Pronto, pronto, Speed, pronto por ta mañan, otro siman. A mi ta como de mep ta poniendo propaganda otro camino di ban topa. Anto, y Edgar Floro ta sali publicamente bini, nos un puntrete, mi ta papia, cu e ta anhela pa pronto e por bay back school, e por para dilanti, dilanti klas pa educa muchanan. A buen entendedor pocas palabras. Pero, pero Ricky, bisa nos Ricky, ke pasa ke amo ke bay? Prome ku nos sigui mi kier a manda awe ora nos a bisa un pabien na nos amigo Dòkter Bermudez, Ernesto Bermudez. Ayera tambe mi tabata presente un rato na Sabaneta, e ka kas di Dòkter Alex Schwengel ku ayera el a kuminsá selebrashon pero ta awe e ta kumpli 54 aña di edat. Nos a yama Dòkter Alex Schwengel hopi hopi pabien, hopi aña mas di bida i salud. I su mama Speed a traha un sopi bese chikito ayer lo bo puntra pa bo, pero mi di kuné, bo sa mi ta yama Speed, pero ma dal mi sopi, anto ora el a kaba mi mi di kuné mi ta mi ta buska esun pa Speed. Anto ora mi a dal e di dos di biaha, un kos kompleto pasobra sopi na Sabaneta ta bai diferente. Si bo ke bo por hasi mas grandi Benny. Anto ora e nos nos a dal un dos sopi ori i e koe a zona e koe a baha. Tremendo, pero mientras tanto un mariachi bin tambe. Yega blok. Pa, yega blok pa felicita e mandatario, of ex mandatario, awendia dokter na Boneiro, e cu su pareja y su yu homber chikito. Yu ta tapa orea, wak aki, wak aki. Esey pues ta ayera tardi un rato na Sabaneta na cas di Dòkter Alex Schwengle pabien Tremendo. na dòkter, na su tata, señor Pinco, invita nos tambe na señora Mama. Tur dos ta fiel oyente y ta mira nos tur merdia durante Enfoke. A prepara ayera pa e yu chikito. Ta dos yunan tin, yu muhe mas grandi y Alex yu chikito cu cumpli ayera, a cumpli awe 54 aña. di edat. Mientras tanto bo sa ku na brandweer tin un problema no. Tin un hefe einan ku tur dia ta yega burachi. E ta keda un ora i e ta bai. I mientras tanto tur hende ta wardando e firma pa nan keuring, ku nan proyekto etcetera. Bo ta keda normal brother. Pasobra nan tin un na brandweer tin un departamento di ta koe metro awe? Nan ta keur nan ta kontrola. Preventie. Preventie, preventie. Anto nan nan ta handle ko pero Un hende mester firma finalmente. Anto e chubato aki, ku aparentemente mi sa di unda, pasobra e sa ni trata hende, e ta manera un bestia. Anto e problema di alkohòl tene na wèrki. E ta yega burachi, e ta keda un ora na trabou i e ta bai. I nos ta yanda hopi keho di esnan ku ta wardando keuring etcetera ku ta kla pa firma pero e hòmber aki no ta firma nan e no ta yega na o e ta bin un ora e ta bai e tin problema ku alkohòl anto ken ta kontrol'é anto esaki ta hendenan ku Rocky kier a defendé esaki ta hendenan ku Rocky a defendé shownan boso hasi lihé buska un manera pa drecha e koi di brandweer pasobra asina ki no por ami ta kere ku Jair lo un hòmber drechi Jair Tromp un hòmber drechi. Ta bin yuda management team anto pa topa ku un hòmber stinki burachi ku no tin respèt pa hende ku no por trata ser humano ta yega un ora trabou burachi holi stinki di alkohòl i disparsé. Boso no hasi algo Rocco sigui defendé tene sigui defendé pasobra bo ta hopi druk awor ku bo mes gym Kiko, tene kurpa. Trainer personal. Bo tin trainer personal pa ku exercise i sexercise ke men e ta handle ku bo kompleto. Ke men handle koi. Kompleto! Ya bo sa. Esaki ta na unda atrobe? Ah, esaki ta na. San Nicolas, no? Aha, esaki ta na. Esaki ainda boso yega einan, shunan. Mi ke esaki ainda boso yega. Esso Heights 9B. Den área di Esso Heights 9B. Atrobe Nos ta pidi, bo sa Beto, e koki tin un problema hopi grandi, no? E DOW ta ta handle plugnan, pero despues nan a, dor ku nan mester baha gasto pa mustra Hulanda, nan a kohe yen plug spatan, un pa un ministerio di tal, un pa un ministerio di tal, un pa Santa Rosa, otro pa Bureau City Inspector, pasobra nan nan ke gaña Hulanda ku nos a baha gasto. Pero nan ta kohe plugnan ta pasa nan rònt. Anto, pero anyhow, kon tal ku Bureau City Inspector ta hasiendo un bon trabou ku su hendenan, su personal, I manda tambe atendé pa bo sòrt pa e trabounan kana lihé. I mi ta esaki ta un na Esso Heights BBB. Tene un bista ora bo sa tin chèns. Boso bebe wak si e e e e petishon di e habitantenan tin balides. Bo ta wak e, bo ta analis'é i bo sa manda boso plug tremendo ku boso tin reakshoná mesora i atendé ku e situashon ei. Ora bo sa tin chèns ruman. Ora bo haña un chèns boso tira un bista pariba. Tira un bista. Em, dame wak nan. Em, dame wak nan. Pascal, tin un, tin un mama, eh, eh, será na Kia, eh, eh, hunto ku su mama. I mean, un, un yu será ku su mama na Kia i e yu ta bai haya un morocho. Sí. Ta, e yu e wòrdu traha den Kia me, papia ku mi pasobra mi sa. No, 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 bo ta puntra mi papia ku mi, wanneer ta mi Taba trahe? ta mi me trayendo. Ta min sa. Ma lubida ta kon, esun di mi ta bes 19 aña ke men ma pasa e stage kaba. E tin un mama i yu será na Kia, mi no sa precies kiko ta e lokual a akusa nan, na e yu a haña un kastigo di medeplichtiging, i e tin un kastigo di kuater aña òf mas pa sinta. No sa kiko nan hasi, si ta droga of ta atraco of crimen, mi no sa. Pero un castigo pisá. Mama i yu. Awor ta resulta e yu muhé, claro, será den vrouwenafdeling, ta en estado. Entonces asina nan sa promé of despues of en ta sa. E barika crece si. Barika di pampuna sali. Planta banana, cosecha pampuna. Awor resulta cu ta un morocho. Baya dos baby. I den kia a yega di pasa ku preso a duna lus i a yega i ke pasobra bo komo mama bo tin derecho pa nuebe luna bo keda ku bo baby estando será den kia. Ta pone un. Un crib, un wieg den bo kamber, den bo cel, anto nan ta atende cu bo, pero manera bo sa, nos ta papiando un tiki huridico, legal, e mama ta preso, e baby no, ke men e baby mester wòrdu tratá normal, nos ta bai un tiki mas complicao, e mama dor cu e ta preso, AZV no ta sigur'é. Gobièrnu tin su mes un dòkter, gobièrnu tin ku take care di dje, tin un dòkter pa preso den kia. Skucha, ora un hende ta será, bo derecho di AZV ta kai afó. Ta kai afó. Anto, prizon tin un budget pa handle ku hende ku ta malo. E ta lokal òf nò, nan mester zòrg pa bo salud ta Up and ok. top. Comprende? Pero e baby no ta kai bou di e herargia ei. Ke men e baby si lo tin ku bai su dokter di kas di AZV of su kinderarts i e mama tin ku bai ke baby. Ke men baby bira malu, pasa pa djente, e mester bai Wit Gele Kruis, tur esei kia lesa sea, mester bai ku transporte speshal, hiba mama ku baby Dokter, botica, anyway, tur locual e ke hacer es cu AZV tin cu paga pa e baby, pasobra e baby no ta preso. E baby djis mester ta ke mama. Anto, y manera bo sa, baby tin cu come, baby tin cu bebe, baby tin cu baña. Den kia ta un poti awa bo ta haña, ruman. No ta cuestion cu tin awa ta core henter dia. Tal ora pa tal ora, awa ta core den bo cel, bo ke bo ta baña, bo ke bo no ta baña, pero te ora tin awa. Un ta manera awoki dos ora di merdia ta un tiki calor laga mi dal un baño. Bai fresca. No, bai fresca. Tal ora tin awa, tal ora luz ta paga, ta tur luz ta paga pareu, tur luz ta sende pareu, tur hende ta baña trae otro. Ke men, con bo ta atende cu baby? Ora e baby mester haña awa cayente, e awa cu e mama ta haña no ta yega pa cria e y e baby. Awa lou. Awa lou pa lechi, pa pa similac, cu torno, cu bolbe, pampers. Anto e ta pone un presion den kia. Pero awor ta un speed, awor ta morocho ta dos. Y e babynan ta cuestion cu un or y merdia baby ta come pareu. Esun ta ta come un or, e otro ta come tres or, e otro ta Ruman, ami tin morocho, pero mi a comprende cu ta un trabou di henter dia cu e ta. Anto kia ta teme con e ta hacié. Awor ki caba e mama ta kedando den e ziekenboeg, pasobra e mester keda den airco. Barica grandi, e ta complicacion cu ora bo ta bo ta den estado di morocho, e ta un un embaraso. By nature caba un tiki complica, e ta riesgoso. E ta delicado, nan ta planeando pa otro luna e bay hospital, pero pa bay hospital mester dos guardia di kia mester bay cune arma pa cuid'e, ata ora baby nace famia ke bin wak nan no mag pasobra e mama ta preso. Kimen e ta e ta bay bira un trabou basta pisa. Aparentemente na Ministerio Publico nan ta evaluando awor e aspectonan legal si nan por Duna e e mama vrijstelling, laga e bai den libertad, bai atende bo yunan of den ley aparentemente un forma cu nan por schors bo castigo. Nan tin pensando cu tin camanan special aki pa mamanan di estado. Nan tin cama special? Aha, cama special cu airco. Na awoki nan ta trahando un ziekenboeg nobo cu ta keda cla den un luna prome cu e mama duna luz. Ke men nan ta trahando algo as we speak cu nan por handle e mama, pero e problema no ta e mama. E problema ta bai handle dos baby recien naci, e trahador di kia no ta experto den atende cu baby y ta cada bia mester tin dokter pendiente, sali, drenta, e ta un trabou pisa, aparentemente tin reunionnan andando na nivel, pasobra kia ta bisa bo tene aki nos ta voer uit decision di fiscal, ta fiscal openbaar ministerio tin cu dicidi y si e ta bira un presion hopi grandi pa e prison cu ya caba ta bou di diferente tipo di preshon pa diferente motibu, infrastruktural, trahadó, tin skarsedat, etsetera, ta evaluando si ta laga e mama bai, si e ta suspendé su detenshon òf ta kambia su kastigu den taakstraf òf algu, pero e desishon ei no ta na man di kia, esei ta un desishon na man di Openbare Ministerie. Pero laga nos mira te kon leu esei ta bai yega, pero ta un kos partikular ku no ta sosodé. Muchu, segun bo komprende den kia ta prome bia den historia, en todo kaso esun ku bo papia kuné tin bintisinku aña trahando den kia e no ta kòrda ku e trahando einan ku ta tin un mama na estado di morocho den kia. Nan yegi mak mei mas bia ku un mama di un yu a duna lus, pero dos yu no. I mester tin un kamber e ora pa e mama ku bo por pone dos kama di baby pareu, anto esei no tin awo. Nan ta trahando un ziekenboeg nobo. Mi no sa si den no por acomod'é, pero as we speak awoki, e lo ta hopi na Kòrsou nan ta bisa hopi pèrtá òf kasi no por. Pero laga nos sigui e desaroyo aki mas di serka. Tambe, promé ku nos terminá e último parti aki, mi kier a bisa lo siguiente. Di parti di e trahadónan di Economische Zaken nos ta hayando algun keho. Dikon? Pasobra, si kere keda pa mañan. Bene? Keda pa mañan. Ok. E, nos ta hayando un keho di di parti di e trahadónan pasobra mi ta komand'é masha nèchi gobièrnu a disidí ku ta reskatá un monumento ku tin den playa kaminda antes, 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 dékadanan atras a tei Papiamento Restaurante. Nada kumsa esei komió? Den kila Papiamento Restaurante? Aha. Ke pasé? I nada ta Papiamento Restaurante sigur. Aha. Ok, awor aki despues a bira un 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 problema, un cholo house, en a kima, kiko, pero e tin su struktura ainda i nan ke bai reskat'é. Parse ku e struktura ta intakto. Ok, esei ta La hopi bon. hero, um, bisa piedra basha, nan bisa piedra blou, anto e ta hopi fuerte. E dak a kima kai den otro, pero e struktura parse ta hopi duro. Aktualmente e tuma hos bista pa e sentro di Oranjestad, pero gobierno, minister Geoffrey Wever ta pushando duru pa trese un kambio den e e e e e centro di Centro di Oranjestad. Nos mira ku ya kaba tin komersiantenan ta kumprando, ma mira kinan mes Metacorp a koi full Rialto, kambi'é full dilanti ke pasa enanan, bo ta wak e. Esei ta un dje lugánan ku a kambia kompleto. Bo tin mas pariba tambe tin otro komersiantenan ku awor ke habri un lugá di destilá ròm dilanti wak di polis. Bo tin mas pariba tambe ku nan e lugá di brenchi full un kambio ku bini hopi komersio. Harry Koeman tambe kumpra. Esun pa bou kinan. Kumpa Richard Eman su. Richard. El a dreché e den te biba mi bisa. Pa bou di AB. Bo ta wak yen trabou AB. na man lugar. Sí. Pariba ke pasa. Anto. Kumpa si kumi dilanti i patras. Ok, awel e ora ei tur eseinan ta desaroyonan positivo. Anto Minister Geoffrey Wever tambe ke ta e ke e ke tambe Duna su aporte. gobierno gobierno tambe mester duna su aporte. I esei ta loke nan hasi nan ta bai renoba e lugar. Mester mira famia, ta tin un ko, momento special. Esaki di dos biaha ku nan ta hasi e actividad aki di di drechamentu, no? A mi ta take, si, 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 si. Segun mi tempo ya, si, segun mi Otmar tambe ta tin a kumsa pusha koi kaba, dus mi meta tei entrevista ku henter famia, meskos. Pero biaha aki si nan a kumpra un miyon florin. Ok, biaha Nan a aki kumpra si. e ruina. Ok, awel awoki nan ta bezig ku ko pa bai kambi'é i aparentemente e mensahe a bai ku Economische Zaken lo bai den. Masha Na nechi. binti bintisinko. Na binti bintisinko. Awor e problema ta, e trahadónan ta bisa, Masha nechi, ofisina nobo, lugá nobo, awor aki nos ta pa bou ya na Sun Plaza. na Sun Plaza. Hopi aña. I e problema ta ku einan tin parking lot sufisiente pa nos por para nos outo i bai trabou. I dienstwagen, tin hopi dienstwagen. Tambe. Awor e pregunta ta, mi ta kere gobièrnu di bia ta hasi kos sin pensa. Masha nechi bo ta hinka e luga e Economische Zaken di den, masha nechi, bunito lugá, a renob'é, e ta un e ta un e ta un e ta un monumento. Pero bo no bo no tin lugar pa e trahadónan para. Stashoná. Pasobra awoki e problema ta ku nan ta bisa ku nos tin ku bai paga pa nos Aru park. paga pa nos ku trabou. I siendo ku nos tin parkeo gratis pa bou ya pasobra Sun Plaza tin un parke lot masha grandi me. Esei ta bira un problema awo, trahadónan no ta kontento. Minister bisa. Un tiki pasenshi, mester komprondé, ah, e koi ta un, ya, mi ta komprondé, pero mi, mi tin, mi ke yuda tambe den, den e, e, e proseso di restourá e sentro di Oranjestad. Anyhow, esei ta un kos ku tin ku atendé ku e trahadónan, i nan tin nan dienstautonan, nan tin outo personal ku mester busca un lugá pa para pa si bo ke traha. Pero atrobe mi a bisa tambe bia pasá, e motibu ku stad a bai atras ta pasobra ku hopi kos a bai for e stad. Manera atrobe bankonan niun ta duna servisio mas den kaya i esei tabata trese un flow di hende. Esei no ta ei mas. I asina tin hopi kos mas ka pasa ku poko poko tur hende a bai for di stat. E problema no ta Aru Parking. E problema ta ku negoshinan, bankonan etcetera a disidí ku nan ta nan ta bai for di for di bai duna servisio den pafó di di stat i ora riba mata ful e área kaminda ku ta tin movishon di hende. I esei ta loke gobièrnu ke trese bèk. Ta algu ku avp a kusa kuné kaba tempu ya, trese bida bèk ko ku lugánan, nan kier trese ku hotèlnan, kondominio, butik, butik hotèl den sentro di Oranjestad. I mi ta mira awor ki tin desaroyo pasobra tin komersiantenan lokal, lokal invertiendo den sentro di Oranjestad, kumprando lugánan ku ta asta monumental, monumento, pa renobá. I awor ki tambe gobièrnu tambe a pone di su parti tambe a kumpra unu i ta bai renobá esaki. Pero tin un problema, trahadónan ku ta di gobièrnu ku ta traha bou ya ta bisa ku e ta bai bira un gastu èkstra pa nos pasobra nos tin ku paga pa para. Kisas esaki ta un idea pa Minister Geoffrey Wever por ta bo ke konvensé FCCA ku ta doño di e parkeerplaats banda di ex Tivoli. Pasobra mi a ripará unda ta Tivoli ta net banda di ke pasa, ma wak ku ke pasa haña e tereno ei pasobra mi a mira nan rèke o bo por sinta kome pafó, dus Tivoli a bai. Awo e parkeerplaats, como pidi e parkeerplaats tambe ta Tivoli si mi ta ekiboká, ta di FCCA. Anto kisas bo konvensé FCCA, pasobra tin un plan for e tempu di Benny Zievinger di avp pa bai halto. Piso, si. Un parkelot di piso. Tres, kuater piso, manera na Kòrsou bo tin na Renaissance Kòrsou. Bai tres, kuater piso. Tremendo parkelot. Of bo tin na Paseo Herencia na Aruba tambe bo tin parkelot di piso. Por ta por pensa esei y pa aki dos aña e ta kla e ora di trahadornan di FCCA ta sigur ke tin huur di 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 parking space di trahadornan di economische zaken. Pero as we speak awoki ta te ta te bani Arubus nan tin ku bai para no hali na pia bin bin traha tur dia. Ay nada mi tin ku paga su. Bo mes Arubiano nan nan ta prefera pa para e auto dilanti of den e lugar si ta posibel. Den e lugar. Nos ke menciona mesora ku un rato awe mainta nos a publica Trempan den e matutino Trempan y awe mainta despues tambe riba 24 ora dot com e noticia ku Robert Maduro mester sali for di Stichting Monumentenfonds Aruba. Claro nos tin nos fuentenan clave. Y awe director di Stichting Monumentenfonds tuma contacto cu nos y el a bisa nos no, e nan no a core cu Robert Maduro pero e mes a pidi su retiro pa e bay. Awo claro señora, e no a pidi su retiro pa e bay zomaar. A dura e tres aña pa realisa cu e no ta pas. Ke men despues di tres aña, for 2019, ke men mirando kuater, el a disidí ke ta bai. Aunke ku e tei pa seis, dos término di tres. I awoki el a disidí su mes ke ta su retiro. Awo señora, mi no sa si bo sa òf kisas bo no sa, pero den bestuur nan a bis'é ku su funshon no ta houdbaar mas, esei ta e palabra. Pasobra bo no por ta traha na dip i bo ta president di SMFA. Pasobra e ta konflikto di interes. Anto e ora e señor ta bisa, sí, pero nos no a kore kuné. Ta e mes a bai. Awo señora, bo a kere ku el a bai zomaar? Un hende a bis'é ku si bo no bai, nan ta koré bo. Anto e ora el a tene honor na su mes, anto el a manda su karta di retiro pa e bai. Pasobra überhaupt mi no sa tampoko si su hefe di trabou, ku ta Ministro di Infrastruktura, Evelyn Wever-Croes, a dun'é vrijstelling of ontzegging di e lei di LMA ku ta bisa ku bo no mag praktiká nevenactiviteiten. Ki mishi bo den bord di loto, den utilities i di Stichting Monumentenfonds si bo ta un ambtenaar na dip? Si bo ta presidente, kòrda bon, e ta miembro no, e ta presidente di tres fundashon ku gobièrnu ta apuntá hende den dje. Gobièrnu a apunt'é den Lotto, gobièrnu a apunt'é den Utilities, gobièrnu a apunt'é den Monumentenfonds. Tres. Awor, Monumentenfonds a bisa, no, nos no ta paga 3000 florin pa luna, ta un kachikachi bo ta haña. Pero si bo haña tres kachikachi i na Utilities si mi sa for a fact ta 3000 florin, na Lotto mi sa for a fact ta 3000 florin pa pa president. E guy aki ta cobra mas cu minister. Y si no, ta tres cachi cachi ta mas cu nada. Awor esaki la pidi su retiro paso en bisa motibo. Claro ta conflicto di interes. Pero anyway, Robert Maduro ta bay. Awor loke cu nan a haci ta cu Monumentenfonds a convence minister di cultura cu laga nos haci un open solicitatie pa nos draag voor un hende na bo. Bo sa, normalmente e funshon ei ta un funshon polítiko. Ta p'esei nan a pone Rolly Santiago tempu di avp i ora mep a bin, nan a pone Robert Maduro ku ta un hende ku ta traha lista di mep. Anto nan a pone einan. Awor bo ta kere ku si Speed Andrade òf Patrick Pascal sali e mihónan den e open solisitatie ku a sera dia diesnuebe di aprel último, bo ta kere boso draag e voor na minister Xiomara Maduro e ta bai bisa ya òf oké? Por ta si wak Andrade si, Pascal no. Ke men E funshon ta un funshon polítiko. Mi ta hopi bon si ku Monumentenfonds ta bisa pasobra kiko? Ban stel e open i ban wak si nos ta pone un schets profil i mira nos ta un bon hende na lugar di Robert Maduro. Aunke Robert Maduro ta un ingeniero, bisa esei mesora, no ta, e bèrdat e ta mep, bèrdat e ta e ta politik bezig, pero at least e ta un ingeniero, mester bisa esei tambe. I mi tin ku bisa tambe ku señora Witsenburg a bisa ku e Robert Maduro a hasi un bon trabou komo presidente. Mester bisa esei ta. Claro, e ta bai bisa cu el a haci un mal trabou, pasobra e ta su president, e ta director. Bo ta comprende? Pero mi tin cu bisa bo loke el a bisa. El a bisa cu el a haci un bon trabou, cu su curason ta pa preservacion, etcetera, etcetera. Hopi bon. Pero en todo caso, esei ta e situacion y Robert Maduro tin cu bai, nan tin cu tuma un deci, nan tin cu scoge un hende nobo, draag e voor na minister Xiomara Maduro y mira si minister Xiomara Maduro ta tum'e of un hende ta cay cu parachute di mep i bira president di Stichting Monumentenfonds. Nos lo sigui e desaroyo hopi di serka. Pasobra no ta normal ku politik ta stel open solisitatie pa un funshon politiko. Si nan hasié i nan kumpli kuné, mi ta bai elogiá Minister Xiomara Maduro. Pasobra there's the way to go. Pero mi no por bisa bo adelantá pasobra. Mai mira pió ke esei den polítika. Promé ku nos yega na e parti final, mi ke kòrda bo nos ta drenta e siman di e long weekend, pasobra e weekend, e siman ki ta e siman ku nos tin dia di rei i despues djaluna nos tin dia di obrero. Awèl, mi ke rekomendá bo tuma kontakto ku Embassy Suites, pasobra nan tin un special di 179 dòler so pa dia pa bo por keda den e hotèl di mas nobo, mas moderno I ku e bista panorámiko di mas bunita di nos isla. Embassy Suites by Hilton ta warda bo, yama nan, nan tin speshal pa lokal. Bo tin ku bisa nan i bo tin ku demostrá ku bo ta lokal si, pasobra turista ta paga un preis un tiki mas alto. Anto pa 179 dòler pa persona bo ta bo ta bai un King's Day Getaway den e hotèl di mas nobo di nos isla. Esei ta Embassy Suites, pero bo tin ku pura si pasobra E kambernan ta limitá i a kaba den e son di Semana Santa nan tabata yen yen sold out i awor ki nan ta hasi special un bes mas pa lokal pa e fin di siman largo aki ku nos ta bai haña di Dia di Rei i Dia di Obrero. No tarda pasobra si no e ta bai yena. Dos or mas diesinco minuut Speed nos amigo Monche e ta rabiá. El a rabiá el a bisa ku tin un investigashon andando anto ku nan a haña computer di Di un rato el a bisa nan e computer di Speed of Patrick den cas di un polis of ta bisa of ta di un trahador di 24 ora cu Speed cu Patrick a manda. Anto bo sa mi no ke dedica mucho atencion na na Monche pero door cu bo ta hunga shishi nos por hunga shishi cu bo pasobra nos por haci'e miho cu bo kere mi. Loke bo ke haci ta purba frame 24 ora den un caso penal andando. Anto obviamente Ministerio Publico ta manda bo. Pasobra ami en Angela a bisa nos, nan no por papia riba e zaak di polis Vos. E tin emba e ta un embargo zaak, nan no por papia di dje. Ta keto. E ta hermeticamente será. Awor Moncho, ya ku bo no sa, so bo ta bisa ku 24 ora no tin notisia. Mi sa mi sa kua 24 ora bo ta wak, pasobra di nos ta rant rant di notisia. Pero mi sa unda bo ke bai. Pero bo no ta bai hiba mi na bo banda. Ami ta trese bo na mi banda. Loke bo ke purba hasi ta hinka 24 ora den un bad spot ku e onderzoek aki. Pero mi ke bisa bo un kos si, bo tin ku watch out. Pasobra bo tin ku hinka hopi kolega e ora den e meun zak ei, inkluyendo bo mes. Inkluyendo bo mes. Pasobra bo ta purba laba man manera un tabo, pero bo trahadónan. Ku bo ta paga. Ku ta dip dip. Anto mi ke bisa bo un kono. Bos dikon bo ta hasi kon aki? Pasobra bo ta un mal hende. Bo ta un hopi mal hende. Bo wak niun media no atendé e koki. Niun media no atendé e asuntu aki. Pasobra nan no por. Awor abo ke hunga e leukste thuis. Awor mi ke kòrda bo algu, no? Den e zak anterior, Juist. den e Skucha, kaso skucha, skucha, anterior, Maatje, skucha, skucha. e kaso anterior di portofon, ta kòrda? Portofon di polis. Seka nos no haya niun portofon nunka, Ni nunka. un portofon na 24 ora. Nunka no haya un. Pasobra nunka nos a tin un portofon den nos bezit. Korekto. Anto nos a keda ketu, nos abogado bisa nos defunto Chris Lejuez yama nos su kas. Anto el a bisa nos, boso kiko laik oki para? Pasobra nos kier bai hoger beroep. El a bisa nos, nos no hasié. El a duna nos e motibonan, laga e koi para. I ta net ora ku el a bisa nos tambe ku el a bira malu ku e no por hasi kaso mas. Na su honor tambe nos a bisa, wak boso kiko? Nos ta regl'é asina. Marco ta kasi kla kaba ku ku su taakstraf, Piet ta kedando kla. Mi ta kere despues e keda kla ta bai sigui yuda tambe pasobra e tin un amor speshal pa kachó i ta yudando Fundashon Luna. I ta tur dia, weekend, kuator, sinku ora di mardugá, kabes pa butuku ke men pero ta hasi ku plaser pasobra e ta gusta bestia, e ta gusta kachó. Pero nos ta kedando kla kiko ei. Paso komedó di webo no sa ki galiña ta pasa. Paso no ta bèrdat ku na kada skina 24 ora tin un outo pará pa ora un aksident no siga promé. Pero niun otro media na Aruba tampoco. Ningun otro media na Aruba tampoco. Pasobra tur e corantnan, tur cu ta tuma noticia di e websitenan. Y cu ta paga e reporteronan. Ta sea directamente of indirectamente envolvi. Bo ta comprende? Mi papia palabra cla cu bo. Awel dia cu ta tin e caso di portafon, so awor cu ami no ta hende cu tin caso di portafon. Pero abo, obviamente Ministerio Publico ta papia hopi cos cu mep, ta asina pasa cu Marisol, cu cu Otmar y cu Benny, cu den Staten nan ta bisa nan kiko ta pasa cu nan den futuro, ke men Ministerio Publico ta scucha di mep, ke men nan ta manda abo bay publica koa ki nos ta contesta. Anto mi ke corda bo dia cu ta tin e caso di portofon di berdad, cu seca nos nan nunca haya un portofon. Pasobra no ta tin nunca. Pero seca bo trahador nan haya cuater. Esun cu bo ta paga. Nan haya cuater portofon. E ta spaar nan. E ta mane un monument, e ta mane un museum di portofon. Anto esei ta tur. Kuater polis a perde trabou. Pa boso via. Anto dia ei ku nan sera tata i mama, tur dos bo trahadó, tata i mama, ku e yunan a yama bo, na yoramentu yunan a yama bo, bisa, Meneer Cruz, kon bo por yuda mami ku papi, ku abogado? Pasobra nan no tin down payment. Nan no ta tin down payment pa paga pa abogado kuminsá defendé nan mama i nan tata ku ta traha pa bo. Ku ta naba e notisianan di polis. Anto bo sa ki bo a bisa e yunan? No, mi no tin plaka. Mi no por. Bo komo di Edmond? Esei bo a hasi ku bo trahadónan. Anto bo sa ken a paga down payment di? 24 ora dot com. Ke men bo tin ku watch out ora bo tira sushi riba nos. Pasobra ora abo no hasi bo trabou di doño trabou, ora ku abo laga bo trahadónan na kaya, anos mester a pick up the pieces pa bo. Asina mal hende bo ta. Awor bo ta kana gaba tur mainta kana zwaai na hotel central pasobra awor bo sa kumpra e hotel di famia, pasobra einan bo sa ke strika. Dies ku mi ta tende Geoffrey ta bisa nos ta hin ku un proyekto di ku hotel central pa drecha playa. Awor bo ke hunga rol mane, ah no, ta Speed ku Patrick, ah no, abo no, ruman, aki nan tin nada ruman, aki banda un tin nada. No wak ki banda, wak den bo kas. I mi ta bisa bo djawo kaba, wak pa dia nan lanta bo hendenan pa bo paga tambe. Pasobra esei bo no ta hasi. Meskos bo no ta paga bo trahadornan ku tur ta bai laga bo, despues tur ta bin ki nan bin konta kon kon malu bo ta trata nan, kon bo ta paga nan cash, Bo no ta paga nan via banco, pasobra bo no ta paga belasting, bo no ta paga nada pa bo trahadónan, i ora nan kai será pa bo via, bo no ta kubri nan tampoko. Pero mi mester a bisa bo esei, pasobra tin biaha bo ta papia lubidá, anto mi tin ku bisa bo bo dos bèrdatnan kon mal hende bo ta. I si ta fiskal òf ta landsrecherche ta manda bo skibi ko, papia ko, dal bai. Bisa nan hasi no, nan tin sinku siman ta pensa, hasi. Nan tin ku hasi pa nos hasi. Pero tanten nan no hasi, abo no hasi shishi. Pasobra bo ta pió. Òf bo ta meskos òf bo ta pió. Mas bo pone, mas nos ta kontestá bo. Pasobra nos tin basta kos pa bisa bo. Tin dos or mas binti un minüt. I awe ta djaluna. Awe siman a haba. Un sunchi dushi no pa bo monchi. Pero p'e pueblo. No kere. P'e pueblo. P'e pueblo. Bo sa ku bo kere, pero. Bo ta kapá i tum'é. Aruba danki. Un bon siman pa boso. Ey, siman ta kortiko. E ta un kleine, e ta un, un kleine, kleine week. E ta un, un, si, un siman masha kortiko mes i e ta kaba, si ku mi ta. Djaranson e ta kaba, tres dia. Tin un amiga. So djaweps ta dia di rei i djabièrnè gobièrnu duna ATV dag pa ámtenar, no pa sektor privá. Nos a traha djabièrnè. Pero tin un amiga di mi a app mi despues basta dia. Anto el a bisa mi, el a bisa bo kiko el a bisa mi di e siman aki. Mi wak un rato. E ta perdí basta dia kaba. Pero e e e awe la manera resusitá. Eso sí. Ah, un bon siman. El a haya data. Un bon siman kortiku. Ah, wel. Enton, korte week. Shona tin dos or mas 22. Dos, dos, dos. Nos yama bo un bon atari. Danki pa bo sintonia. Nos ta konsiente ku merdia bo tin mas opshon. Unda pa sigui bo notisianan di serka di kurason nos ta bisa bo danki. Nos ke pa bo sa ku nos ta apresiá ku tur merdia bo tei klabá manera bolo preto na bruid. Riba Enfoke atraves di bo guia 88.9, aunke awe Mimi kòrta nos dos or palu palu, atraves di YouTube, Facebook i atraves di kanal 55 riba Dutch Caribbean TV. Pasa un felis atardi, mañan merdia nos ta atrobe na e mesun ora, na e mesun emisora. Te mañan.